O le mafutanga e whāwau pēr. Awa ua ko panua I lava le soifua a o so mātou wola. Oe o loo au naina le nei au nanga o le siufonga o le tae fau. Se I o mātou tu atu pēr lo mātou malosi o mātou tino. O mātou mawhauwhau e la langa ai ni manatu e whatu ai ma tā upu e tau tua ai luto pa ia Samoa. Le la ua mafua ai foi. Ona toe te tala whai te toa o le poto whasala launga si ufonga o le tae fau. I le amatanga o aso whiau mga ruenga o le nei vai aso fau o whasavalia. Whaawau pēr le au unanga le nei. Whaawau pēr so mātou loto. Whaangai e tia ma le fia. Po le alawa le vai I le tele o ngā ruenga sa whenga iei. I le aso ma le aso mai lava I le tae au. Se iho o le teime amataina ai ia ngā ruenga a lau whalua lese o si ufonga o le tae au fau. E pi matu ua tu lava pe a matala mai ia le TV ma amataina o na whaaola masini o le ni au nanga. Ma ngā iloa tātou te mafuta e ala I porkalame masani el si ufonga o le tae fau. O langona na, e ia I tātou umalama foi lea whaangai e tia e tasi. Pe a whai ua ngā wai lo manatu ma lou soifua atoa. E te au naina se vaenga ua musu ina ma whaatonu o e lea nganga o lea tua. Ina ia e ngalue ina. Ore atuanga la o nā vaenga uma e mauai I tātou le malama. O mea umalava, o le wala au mai o le tua ia I tātou. Ina ia maua pēsa tātou ngā ruenga e whai, mea manu o ia I tātou le taimi. Mea manu o malama e ngā lulu e ai, pe o nā o ina ai tātou e le tuspa ia. Ngā lulu e manu o au. Wa a ho o mai le pou. E le mawhai o no tātou. Ia o le mea monia a tātou toe liu la le tupe ma o tātou tilo iai. Mai manu o ia I tātou le ola ma le malosi. Mangona whaanga I tia nā o le ni Afiafi. Ia. A o se whaafeiloa ila. Sau se teimi. O na mātou. O ole iai. Ai whaise tātou loto. Tātou amata aile ia tātou porkalame e pe ona Fofogaina o le A Le Fai'oa. Tātou tapo iatu I le tua sona vi inga.
Tātou ifo matatalo I le tua. Le li e lo mātou tua mamanai. O le atua lama la ua fio na e wha o sofia I o mātou loto le ana I ate oe. A o lo mātou naunaunga ina I o mātou savali ma le wha malolosi. Ina ia ana I la ua fio pe o lo finangalo. A wā o la ua fio lava o le talita mo I mātou I teimi I mātou te pōpua ngāti ai. O la ua fio le atua e malolosi ai I mātou. Ai pangalava lea. E ui ai no mātou whaaleo pea I o mātou langona ma manatu ma o mātou whaonga ina ai lo mātou malose ala I le tautala. Maua le leo e whaaleo ina upu ma manatu. A o le tonu lava lea ma mea mātou te whai. Whanau nau waile li ia ina ia. E whesoa soa ni mai e ala I lo nganga pa ia. Ina ia whaao sofia pea I mātou ia langona. Ma ia tu maua I o mātou loto. Lo mātou whatuatua ma le salamo. E te whaapalepale ma whaamangaloina I mātou. I mea ua vai ai. Ma whaatupuina ai le loto tele mo I mātou. E muli tai ia te oe lo mātou tua ma lo finangalo. Le mātou te whaafetai ai I lau fio ona o lau pule whaasoifua. Wa e malo whaiva sa whiangai ma lau whanau I ngā luenga o le ne yaso. O mātou pale fo I Manuia ina ua e whaasoa mai. O la mātou sa ili e ala I lo mātou tui I awanoa e le au maua. E ala fo I ona le tō ina mai ia I mātou ona o lo mātou whaapaipai e ma lo mātou le feeling ngā e talai whai tutoa ia. A o lou lava finangalo o le waloa ona e whaatali mai mo I mātou. Ina I o mātou whaamalolose sa ili. Whaaftail tamai. A wai e a o ina lava I mātou I mea uma lava ua e whaata oto ma e a la fuaina ai lo mātou wola a o maua pē I mātou taimi māwanoa. Whaaftail tamai lo anganga pa ia o le mea lofa e taito uruaina lo mātou vai. E te nane o lo wafio mai e ala ia ke riso le li ia o le whaaftai sili lea mo I mātou. Ina ua e whaamamaina o mātou angasala e ala I toto tāua o lo walo le na maliu ma toi tū mo I mātou. Le lilo I la wafio la nei au nanga. Ia ua mātou o atu ai ma le ngang whaamaulalo le tamai. La mātou mafutanga mau tangata. O lo whaafonga mai I atunu ese ma vaenga ese o lo Afifio ma nonofo ai. Whaamole le tamai. Si amaya lo nganga pa ia. Tau luaina lo mātou vai. A wai le mawhai ma ato toa na o mātou te pena se vi inga mo oe. Pea e le finangalo I ai. Me le atuai. Fio mai e ala I lo nganga pa ia.
ina ia mawhai e o na o mātou whatu mawina pea ma o mātou whiri ngāe sa ili ala ina ia mawhai e o na o mātou au naina o tangata e ala i lau fisoasoa ni mai. Le asalawa o mātou wala le li ie ma mea ele ai. Le ua mātou wa ai tui ai ma o mātou sopo i tui la u fio i o mātou winga wha maururunga. Le tua wha mole wha mangalo i mātou. I o le mātou te talo. E ua ala wha mai wha nonoanga i le nei taimi. E te nane foi o venga mamawha i o mātou loto tai tō tasi. Lofa mai la u fio ma ia e wha pupula tili pea. Lou lava pa ia sili ese. Ma ia mawhai ai e mātou. O na o mātou whili ngā. Ina ia o mātou mawhai. O na tau ave ina lea pa ianga wa e wha pa ina e foi mai mātou. Maua o na olo walo o Yesu Keriso. Ma le ngā luenga lo ngang pa ia mo i mātou tai tō tasi. Ina ia maua i pēa i mātou le mawhanawhana. Ia meise o wha maisenga mo e ua wha nonoa. Ina ia wha Afiafi ina o lātou langona ma manatu i se teimi. E ala i le ngā lulue ma le wha moe mo la ufio. Nā le mātou talo. Tui nātu pēa ma mea o mawhai le mawhau whau ma le loto o le tangata. Ua loa o na e silafia. A o lou lava whina ngalo i ai le pule awao. O no Yesu le ali i malo mātou whaola. Wala atuai le mātou tita. Amen. Pesa mai Matango fie o ele ali La ei o ele mama Vi ia o ele tupu Vi ia o ele tupu Fusia ile malama Le pongi saua sola Nga te tele siu fofonga Nga te tele siu fofonga E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E ilo mai e ofo ngia oe Lo matai Ele mavai oia E tu maufa avava Mai le amatanga E oile ngata anga Le atua toluta sipa ia Tamale alo le ngaga Leo na mata utia Le mamwena fasia E ofo ngia oe Elo ali ese mai e ofo ngia oe Silio
Ia, ua malo le soifua, malo le pale, malo le fita i tiute ma faiva sa utau whiangai ai le nei aso. Sa ma whaingatā o lo tātua tunuu. Ia, e le tu e tau pāpauina whatupe o tau la fonga. E se whaimatalanga le se ufonga o le tai fau. Nā ona whawhailoa i le nganga whaaloalo, ia i le tā whatolu te tele o pa ia ma whaingatā o lo tātua tunuu. A o le talamoni ma le upomoni lava, ia o lo iai lava le whale upolu, te tofi o lo tātua tunuu. O la lātou fuetā ma le lātou fuetoni. O la lātou whatu ainga tausi lea awa le pui puino ma malu ma whaingatā o lo tātua tunuu. Ai o lo whalo whātu si ufonga le tai fau manan proklame le A Le Fai'oa, mo loutou pa ia Samoa i loutou fita mai mo mai o le whatasi mai ia ua maualungai fo le tātou mawhitanga i le nei Afiafi ia masa mātou whaamatalanga i whawhailoa ia lo ia atuai loutou whatasi mai ma mawhita mai i le nei aso ai alo maia au tau au na masani le nei ma proklame le A Le Fai'oa o soifuina te nane fo o le tātou insinia te onga le whatonu sunga le o ia tui la epa whaafitai sua li o sua. Ia, mō le tautua ina o loutou pa ia i le nei Afiafi. Se mai o le whaafonga, ia, se pese o le atai nātu. Whaalau tele ai sa ma whaatalofa a se whaafeiloai mō loutou pa ia i le whaatisimai se mai le whaafonga. Safi
Ia, o le nasa au tau whaafonga mai. Ia i le si ufonga mātango fia o le fionga ia whanana Jerome Gray. Ia pe on whaalau tele i nā tuai se whaafeilua i a wā le mai moanga fo ia lau tau whita whaafonga fonga Samoa a o tau mawhai fo i lo whanua le se o si ufonga o le tai o fau. Ia na porkalame pe o na iai le nei vai aso fau. O le ua tātou au lia mai male fia le nei aso e ui ai no le ua pōngi sā le nei tūlangi i le mātou tau mawhai atuai ia le me monia ia o le aso ngafua lava o le aso lona lua o le nei vai aso fau o whaasavaria aso lua sifuru mo le tolu i Januari ia le o toi mawhoi an tātou wha mawai atu i le nei māsina ia o na tūlai mai lori a toi sifuru tasi māsina o le netau sanga o lo toi ia tātou te alo ia whapena o le whaitaunga o teimi e ui na ese whainumera a o le soifuanga lava ma mea ua masani ai tātou e whai le aso ma le aso o le vaitausanga ma le vaitausanga e whenga soloa i foi ia le awa wai mai o lea tupulanga ma lea tupulanga a o le teimi lava ia ma mea na whai lea tua e tū maulava a swinga tele o le soifuanga ma leo langa i le nei vai tau o isi na fe suia inga i te tau wā o no tātou māwhau whaulo loto iai e whatasi ai la ma mea fau e te tau o no tātou manatu o le nā le winga o lo tātou parewhenga iai mo le tātou tua a wai fau lava lo na whaari mai i lea mea ma lea mea i lo tātou o langa nei a o le mafutanga ma wo ma mai ma pa anga si ufonga le tai o fau o mafuta mai e whaafeilo e atuai le nganga fia le foi la o matawina o mafuta mai e lo foi e masani ai le tātou porkalame o le A Le Fai'oa ai te nane foi o nisi o porkalame o si ufonga o le tai o fau i aso e fitu e pe o na iaila na tautua mo o Samoa whaafeilo e mwhatalofa atuai i le whatasimai ia o wō ma paanga ia pe o te tō lauwina tō tō suafa pe le aifo o le mea moni lava i le to e tau wha i leina ia vaenga ia a o tātou mawhitanga e whaiwhai pea ni o le nganga whaaloalo e whaafeilo i atuai lo tō pa ia whatalofa atuai le nganga whaaloalo ma lor soifua ma lor le langi mamā whaiwa ma whiau ma ngā luenga e pei ona masani ai whao ngā ina ai le teimi o le tangata lava ia o lona malosi i la le tino ma lona mawhauwhau ia e whao ngā ina te tau ai me a lofa le atua ia te nane foi o na manuia e whasoa atu whasoa mai tātou te palea i le aso ma le aso whaafeilua i atua i le nganga whaaloalo ua la lafo au o le pouliuli ma le pongsa i le nei tūlangi o le ua mātauina le tātou teimi toe se fulu ma le fitu minute o na tā leo li tūlai ono ua amata whae ao na vaia swinga a wā o le teimi le nei ua matua i pato i le paongi sā i le nei tūlangi e uia no olo o iai pea i le vai tau o le tau malulu ia au amata o na iai swinga i vai le oso a mai le la i le tai au oso e na ua au dia la sofau ia ma le teimi e ngoto atuai o le vainga le nā mauti noa lava ia ua amata foi o na tau anga inga i atu ia ina uma foi le toru masina ia po ni masina foi o le nei vai tau o le tau malulu ia fa solo atuale le spring ia mau o atuai le tau mawhanawhana a o se vainga e whaafia loto ia le totongo a e o le lanu lau awa e le nei tūlangi mātou tena nofo ai California ia i saute o lona lava lanu e masani ai le lau ele
o le lanu ena. E pi fōlinga e mamate vau. Ai ase vanga nā ua tō anga le ainga lātou i e fui lo lātou lo mawhale ma ta whawhale. Ia ona whato maua leo se lanu lau awa ato toa. O le mafua anga vo le nā o le tele ai o company. Ia lātou te toe la langa ina i lunga le ele toe maniua le iai i lātou vai la au ona o le vevela o le tau i le nei tūlangi o California Setu o lo mātou nofo ai. Ia o nai ti munga lai nai vai aso e tolu ua mawai atu nei. Ia lea lai mori mawina i le nganga fifia. Ia piu te toe va ai ai tātou i Samoa. I le lanu lau awa o le ola e o le vau. Ia ai te nane fo i o la au. Ioi. O peia ona mātawina i fōfuanga pa ia le tua. E uia ano o lo vevesi ai fo lo tātou o tunu i le kāponi le fefina ua i aima tau sā ili po le ale sao. Ia o mea whapena o le tātou wala e le taiao, tātou mana waina le o ke sene. Ioi. Ia ai o tātou mana waina i fafo le carbon dioxide le kāponi lea. Ia leo laina i la au. Le kāponi la leo lo maua mai la au ma le vau. Ia le vevesi ngi ka kou Samoa. E a mai e la au meo le natura le o ke sene mo i tātou. E whapena le fetu whai, le recycle le na whai le tua i meo le na fōwhanga. Le la ua o mai i le fōlanga i mātou i nei ma le nei tū larolangi o lo mātou no whai. Ia ina ua ngoto atu le fetu o le pai. Ia ma ua suru ia foi nisi tūlangi o le larolangi nei le malanga le la. Ia o mai le pong sāma le pou liuli. Ia o le tātou whailoa inga i le nei aso. Ia toi whawhailoa ia tuai mālo le wholau. Ia ma whata lofa pea i lautou mafuta mai. Leu mafuta mai le sunga ia King T. Na Sareta Timu mālo kuma. Ia o le sunga ia Alnath. Pa aloa se fuiva, lua tapu Bradford, tala Bailey. Ia o le tamai ta ia lau mua tasi toa ta lofa mālo le soifu Manuia. Se uto fine ia Helen o lo mafuta mai Tacoma, Washington. Ia mālo le soifu asis. Ia lofa tele atu ma ulua. Leua tois fulma tolu minute, tali tu la e ono, ia, mori antupea, nai pes pesenga o pese, ia mo loutou fonga mai le ni vaenga o le tautua al siu fonga le taefo. Malu ole vapeau, tau sangi fungala au. Ai alau suita I le fai'oa mawhauwhau. Talu olo upopole, nei te iua le tau lau. Tau nuu ai le upu, ua le au le lau. Aue ae, sei fai sau upu. Petua I ni mala, petua I manu. Sau punala upele, sau masina I puwai malu. Sei ino ane ai, tamata I fau. Manuia. Fia, I le teine petua inia. O kusata whaia, o te laua mene I lunga. Ai popole lo
Nei li lau tu mau, ai ali ali lau tu mau. Au e ai, sei fai fai sau upu. E tua ini mala, e tua i manu. Sau funa lau pele, sau masina i puwai malu. Sei no ane ai, tamata i whau. Au e ai, sei whai mai sau upu. E tua ini mala, e tua i manu. Sau funa lau pele, tau masina i puwai manu. Se ino ane ai, tamata i whau. Se ino ane ai, tamata i whau. Ore ua tūlai mai tatu te mito e se 10 minute o na tālea o le i tūlai ono. Au whanangolongo atu pēa i le taurumanga o le whono o le parimene o le tātou malotu to tasi Samoa i le nei aso. Ia tonu ua e leo toe whainga tāwho i ona o tātou maua ia tūlanga a ua whaingofie mea uma ona o le teknolosi. Tonu sila fia uma fo i tātou taurumanga o le whono o le nei aso. E peo o nei vaenga e anga iai le whaalongolongo foi. E peo le ae a mata e le i mai a le lei ia saunuanga fo ia sui fai pule e tu sai o le tala whaatau whaapopo o le tupe ulua i tala whaapopo whaatau o le tupe o le nitu sanga lua whelua lua whelua tolu o tele i toi maua la se isi whaapoponga o le taurumanga o le whono i le so pe e whaile malo longa o le whono i le temi umawai o le nāua tutulai ma sau noa le sui te tai o le vaenga whai o lo o ngā tuangai o le whainga malo i le ni teimi o lo na wingala ia e pei la o na mātawina ma ua i le whaalongo i le temi ana le la ua toi o le sui te tai o le vaenga whai o lo angai o le whainga malo ia ma le komiti o le tupe. Ia ona umalo lea o vaenga i o saunuanga sui. Ia e tali lo le malo e tu sai o mea tu ngā, mea tāua ma vaenga te tasi o mea sa la ngā e saunuanga a li ima te mai te whaipule. E pia o lau whaalongolongo atu i ta ilo e le au fia matangi i sau whaalongo malo manatu ia e tu sai foi o lau whaafofonga malo finangalo. Pia e atangia mai lau mātau iai e pia ua tau iai se swinga o whanotanga o lo whai e te minei. Ua mawhai ono tātou mātauina e uia ina langalanga fo i nisio taimi. Ia i leisi tū ma leisi tū. Ai pi ua leo toe maua tūlanga sai ai aso mawai. O lona wingala. Fōringa mai u peo whaingofie le whataatianga o le whaulaunga. Ai fo i o lo whaia tūla whono o lo tātou ela i le whono usu o le palemene i le niwa i tau. O le whaingofie fo i lea i le mātau atu iai. Ina ua
tātou maua whaatasi. Ia winga o whina ngalo o sui o le pale mene i le ni fono. Mātango fie le mātawina. E wila fo in tātou o loo iai pea i le vai tau o le mai lo tonu po fea o ta oto iai ia winga e atangia mai ai o loo whaasolo solo ina ta oto i lango tonu le sa folau o lo tātou otunu. Ma ape foe tutusa loa le tau whai aloina o foe o lo tātou wholonga. Ona o lo iai pea ia le tūlanga o le whetongia inga mainga o Setu e atangia mai e te taun wha pea o lo langona pea le leo le tau whaaleanga ma le sai mai o tangata o lo i le tūlea. Ai pi e mafua mai tūlanga ia. E mafua mai a i e o lo whate aina. Ia o la tā mātau atu iei. E pe o te lea se swinga o le fono o le pale mene Samoa. I le nei teimi fua atu i teimi umawai. O se tūle leilea. A tilo atu fo ila iai i le tūlanga o lo o iai le tau whai ngalue ina ma le tau whai whili ngā o i tū mālo e ui aina i le i tō fusia umai tū mālo i le porkalame lea wa a mata wha solo nei ma o lo wha solo pea e tau la muai i le matanga luenga o whatoanga mwhai ngā whai waiala i le ngā luenga whita le whionga le minsta lango ma wha aurulunga o le matanga luenga. Ai ia le vai teimi e pe o le au tilo atu iei. Ia le vai teimi e mutai mea whaingatai. Mai le utoe ma mau foi. O no tātou o lole i le teimi e mutai. Ia tūlanga e pe e atangia mai ai. O tuale a mata mai ai. O lo tu mau e pea. Le fe lafo i whaasoi o tua oi. O la ngona o whai pule o lo tātou palemene. Pe fōringa whapena la wau mātau ma lau whaalongolongo iai. Whape fo i le tutusa malo fina ngalu ia. Mānei a fo i a tātou whasoa iai. A ore mātango fie le nā o lau mātawina o whanutanga. E ui ano o lo iai fo ia nai vaenga. Ia a o le susua fo i le nā o le whaalongolongo ma le whaafongafonga le atunu. Ono tūranga whapena i se whanutanga o le aso ma le aso. Ai te nane fo le whaasolonga o le whono o le pare mene i le ni vai tau o le amatanga o le tausanga. Mātawina fo i la i porkalame ia le ofisa whatoanga e pe ona tā ua le te miu mawai. Ia le tūlanga e tilo atu ai i le mau o lo ta oto ai ia lo tātu o tunu. E ui ai na sai mai nisi whai pule e le na o le tua ngai fo. O whaalongolonga tu foi o lo whapena foi ia manatu foi o sui whai pule o reisi tu o lo tu lai mai le foi ia ona o atunga lunga lava ma popolenga i le sioki ai o loa i le vai tau ma le vai tau le ua mau atu nei whato a maua le aniani ia ai o lo o tilo foi whaale mawhau we na launga i le nei aso. E pole a foi sisi o lo le a tau mai o le a sioki foi se temi o le lumanai. Ai o le au te lenga la o ia vaenga. A whapea o le a tau whai ngā wai uma. Whai pule o le mauta whono e amata mea i lantou i le sufina ma le sulaina o anganga o le tumalo ina ia whatino porkalame ia wala langa nei le tātou whainga malo fau. O tele iloa po la la se si vaenga e toi atu ngalu ai ma atu matangi.
i le sioki ai oni oloa. A wā o le a whaititia le tupe. E alu, whaalu e le malo, e whatawina atu ai mō lo tātou tunu, nisi tāu mawha, o loa e whai tau mawha. Ona o le a maua lava i Samoa. Ia se wangana aini o loa o nisi fua o wha ele leanga, ma fua o wha toanga e whinga tāo na maua i lo tātou tunu, ma ola i lo tātou tunu, ia la au mō tāu mawha. Ai, e whawhiwhia loto ia le tūlanga ua ta oto mai ai le whaulanga lo tātou tunu. Mātanga o fie fo ia le māta watu i naito ina mātu tua o le tātou pāle mene. Io e mai lava i upu file mū ma upu whatoi ina, upu whata mātu tua. Ia le whata ita inga i le au fau ia pe le watula i mai. Ia o vai ngā whapena. Peia o le upu fo i lea masani ai. Ia whai lava nice. Upu wha winga lua whapena. Ai o manatu ai o le au mātutua. Se le mātango fie. Le fo i laua mātawina le fontanga i le so. Ia la fo i laua fo i whanua le si ngase. Ia le fionga ia se la pinati. O se tūlanga mātango fie lea. O le whai te talo lava. Lo tātou tunu ina ia Manuia sa ili ngā ngase ma sa ili ngā matangi anta i tai o lo tātou tunu. Ia, mātango fie fo i le tūla iane o si whai pule le fionga ia sala. Ia mo le tūlanga fo i peo na sau noa ia i le taimi o mamai. O le ai ngā la iai, ta halosia e ave i whapea. Ma o le tūlanga la e manino i le vai. O tangata hai e tua e mafua ai o na pe tau nā muleanga si a kako mea. Ai e mafua fo. Ia o na e lo mai loa po fe o mai e nei tu i ngā loto. Loto ua o te tau hao na Yesu swinga. Ia e whainga tā tele. Leanga e puleare tangata i e lona loto. Ai ama whai o na whatangata matua e pei o sa unuanga ala o mātutua o tau whaafafonga ma o mātou whaalongolongo i. E le pineao na tātou waia o toi tūla i le lei mai le whainga malo i se whealo whaninga o lo tātou mo o pe ia. Ia o le tūle na e whawhiwhia i nai le loto. Tilo atu fo i le tā penanga le i tu maloa no a maa mua. I lo lātou lua i selenga i le vai aso umawai. Ena ia tangia mai a le mau o lo iai lo tātou tunu i Samoa. Ai te lea la se vai inga tātou te vai iai. Lea ngā e iai ia teime umai fo. Lea le lei. E le solo le e pea. A mawhau atu le o pea o tātou tangata i whafo. Ngā luenga whawai teime ui na ua tāo file tu maua i le ni teime. Ia, ai manino ai toi te talafoi. Se ia mautū le lei, ia whainga whaamai maa ia inga o lo ta pena le lei e le whainga malo. Ia toi te talafoi le. Le foi la o tātou maua tala ia manoa e mawhai ai o na ua tui nātu e Australia lo tātou tunu e malanga atu ai fwoi tangata o le tātou tunu. A lo te tala atu fwoi a wanoa o ngā luenga mō tātou tangata i sifo i le whainga malo Amerika Samoa. Ia na ie leo le fesili telea e tū mau lea mau ia i tātou. Pea whai o le ao pea o tātou tangata i whafo. O ai la o le ato i whaia se isi mau i luma to le mau o iei nei. Wa le ua whawhaina i lunga mea ie, o tātou tiltilo iei. Ma o tātou no nofo i loa le langon o le makua maua o le mele i Samoa le temile.
whai on toi whaapopoina se isi mau I lunga tō le isi mau ma le isi mau. Le ani mea o le asa so ai nei pe a umatu le mau lea ai leo toi poli dia mangalue ina ua le ain tangata. O tūlanga ia te tau ao na sa ili mamao ia ile tō wha. I toi whawhelua e atu le atunu le mafuta mai. Ia a o le ua 5 minute te ai nei le tūlai ono. Ia tā tātu fo ina e tātu musika sui filoia. A walo tō whawhua mai. Tell me when will you be mine? Tell me quando we can share a love divine. Oh my darling, tell me when will you say yes to me? Tell me quando it mean happiness to me. Please don't make me wait again. Every moment's a day. Every day it seems a lifetime. Let me show you the way to a journey I can bear. I can't wait the moment more. Tell me quando say it's me that you adore. Ooh, my darling, tell me when. Fitu minute te ainei tūlai ono. O fuafuangana o lo whangasolo pea le tanga luenga o lo fisa whatoanga. Fo ilae maua I te miu mawai o leo wai lo tātua tunuu ia kampani na whaila Samoa. O ni ate nae ati nae tāua Tele. Aua tina e pe on te pena I ele fionga le minsta ma minsta o whatoanga mwhainga whaiwa. E whaila le malo longa I le temi o mawai. E pe o leo lua I mata upuana a ngai I aile launga a le taitai o le tua ngai. Taitai pe ona tofia I te pe ato. Ia. O pua toi ina e whanofongofia I fo I le fono I le nā taimi ma le nā aso I le vai aso mamai ia o saunoanga le sui te tai o le tua ngai e pe e taua nga ia I o langona e pe o le mata upumomua nā nga ia ia saunoanga le amomua le tui atua le fionga ia whanotoe la uofo ina ia tau mawhaifo I le malo e toe la langa ia le atina e o le whaatosina ino turisi tangata ta whawa tu mai mo I lo tātou tunu e pei o le anganga e ala iona
tau pipi I so ulangona. Lo ulangona I le fina ngalo o le fionga I whaipuli. E le lei ale tau whaitu lei whatasi. Lue ale minstaia Manuia leo whatasia matanga luenga I e tolu pe wha. Le ae matawina e tātou le a ngai e whatulanga I a vaenga e pe o na ngalue ina. Minstao ngā luenga o lo ilalo le te inga le fionga I a olo. O whatoanga mwhainga whaiva I le fionga I la au leo le maletoa. Ia o le matanga luenga o lo ilalo I le ofisa o le wapa inga le fionga le sui pare mia. Fionga ia tuala. Ai te nane fōi o le matanga luenga o lo o ilalo le te inga le minsta o le fionga ia Fetalaiga ia le atinu. Ia manisi lava fōi o matanga luenga. Ia te nane fōi le tūtū ai mai o le fionga ia Muripola ana Rosa ale I le matanga luenga o le tupi. Ia e te tau aona ia I fōi maseisi matanga luenga e langolango ina fōi le tamau ainga. A wā o se tamau ainga e televave fōi wā a manatu ia I masina tau whaai ui o le tausanga talu ina talai e pōra sa alo tātua tunu. Ia, e le imau le iapo le ase vaenga tupe. Ia na maua I le vaitemi o aso fiafia. E mese I masina na o le whai ui unga o ke topa whaasavaria mai Novema anga ia Desema. Ia wao o le tele o isi ati nae. Ia, e le ngata o ati nae e ngā lurue whaatasi ai nisi o whai o whai pāanga I le ati na enga o wharitain malo o ati nae ase ainga. Ia te nane fo o Afioanga. Ia ma ainga te tasi lapa I le ati na enga o Beach Valleys. Le ngata ia upolu o Savoi. Ia mau e pe ana whapea. Ia I fo ini na ia tina e whapea na imi. Ia polima ma monono tai. E pi e tau langona ai le pipi ia ngai le finangalo le fionga ia fontoe. Ina ia sau tamau ainga o whatoanga. Fua le lau ele. Ia a o le tali atu ia. Ia ngā pia leo o le taalonga leo le kirikiti tau whaipa o I tu. Ma tala umale au tā I tu e lua. Ina ia o ane seisi vai teimi ua la veia ia whaatoanga I ni eo whaamai. Ia matulanga e whaaleanga ina ia la au tuto matulanga whapena I ni whaamai tutupu. Te peiwhe ona maua ai tātou I tausanga umawai ina ua whaafua sei ona po ia e le lenga ia le ano maumanga sa ia I le nā vaitau. Whatoanga talo. Ia, a olo iai se isi ngā luenga e tua iai lo tātou tunu. Ia one toi pe iai tātou o le temi na po iai ia lo tātou tunu e lenga te lea o atu moto o le Vas Pasifika. Ia whāte tele I le tau whaai unga o le walu se fulu anga I le amatanga o le iwa se fulu. Na ai o tūla I mai le mativa I lo tātou tunu. Ina ua whaaleanga ina whaatoanga ia whāte tele nai luana so I le nā vaitau. O ina nā fua mai eo na li liuloa e ati na e le ofisa o turisi. Tangata mai mua tā whawatu I lo tātou tunu. Ia e pi e whapena winga o le mafua anga le nā. O la umātau atu iei. E pi wa amata o na tau iei swinga o le whelafulafua inga o manatu ma le momolinga o
E uia na iai na i alu la iti o lo iai. Ia o le tūlanga monia. O le a walanga langa mai la unga whaipule. Ni tū tāua e whaatupu manatu. E a la fua i foi ma whaanga i oi ai fua ngā luan mamau. A fionga i minsta o mata ngā luenga te tase tena ne foi o whaururunga o mata ngā luenga. Pe wa a noa mai vaenga walanga langa mai sui. E mise lava la ia le whaatupu manatu o nisi foi o whaipule. I le tūlanga o lo ta oto ai le ofiso a onga o lo tatu o tunu. Ofiso whare mai. O risi a vaenga ua te tau o na whai i ese fuafuanga i le ni teimi. O le wa ai ma le whanoa noa i le mu o le whale o si a inga le na sau lunga o Facebook. E ai lava ma se fesoa soani lava e o atu ai. A wae tupu le mu ia tuloua la ta ua moni a langa o rena ta ua ia afio anga sa wangalo e tau le afio anga o ia au inai whanalatai tupu le mu. Au i whale olo le i le ofisa o le fui mu. Wha moe i fui mu o le male valile. E mamau. Whai asi mamau. Ia e o nei manatu fo i a tono i a se teime whaafonga mai ai whai pule fo i ma i nai fo i nai a mātou fo i porkalame. A tono i fo se tā ua sa mātou tau longolongo. Ina ia awa pe misi i whaafonga a e olo o se e mai le sau wha inga minsta o le tātou kabinet, le tātou parliament. Ia ai ia wha maumawane se whai pule na e mātou whai langona. Ia ona momori eile i sautou whono usu i se te au momua. Ia i nai ofisa whapena, i nai ofisa o leo leo ua, whai si mamau mai te leo le. Ia wa ai eizala se kau ngā whanga i kopui, i se fio anga i nai, le wha solo atu i nai, le wha si unga o le nai tu o le motu. Ia le me moni ai o atu ia leo leo e i whale olo. Ia ua, ko kele se nisi fo ye ta oto mai se fa la fa pena e o foi la le mule ne tanto ma u e lungo Facebook no no winga na li fu on le lava ia le fale o sia ainga e au no lava ma se so soani ai ia lo na fo fai ni pai pa te tele fa tu ai ma ia ona ia leo ni fa nga au la po a fa pena ia po fa le komiti ia po ai lava se maota po se lawa o se afioanga ina ia se sosani ia tau nu atu ia se ta vale fui mu po le lava le mamau e dia ia o ia se sosani te pe fe ona fai ele ne ia tunu tofu a manga ale ke le ia o ngā paipa te tele la ese ilunga male awala. Ia e ono hook up mai aini wara host la po a whapena. Ia e whetā ia e tau whai ese lang ese ngā ruenga la veai. Ia awala tūlanga le maalo fia whapea. Awa o le mea monia tupu se mui maota po se lawa o a fio anga tau mau ese lama ofisa ia ma no fuanga ia ngā luenga la vea ia. Ia le memonia. E le ngā whatia e se lau ngā vai. Ia po se le alawa se tau mawhainga e whai se la vea. E matua le ngā whatia. Ia o te tau whai aona whaanga ioi ma fuafua whapena no tātou o na iei leo le upule nā o Samoa la. Ia ai ono se tātou o tunu ulawa e mativa. O lo tau sa ilia nei lea mi o tonu po ngā whia tonu o whaata oto i ea na tupe anoa noa i nei tupe o tātou maua o leilo lo solo. Ia ana whao ngā tonu whao ngā sao ia se leni. Ia mastalo aiua le toi tau langa ai ni manatu ia mea o lewa no tutu whaanga ioi. Ia ma ia whai eise fiso soani. E au ngā mo lau te lenga o le atunu.
Ia, o vaenga whapena. Tātou te tau mawhauwhauina, tau whai mawhauwhau malangona whatasi. E tū lei ai se ngā luenga whsoaswani, e alai manatu malangona, wharewa lesi whasalau, e le ngata o le si ufonga o le tai au ia, o nisi fo o wharewa lesi whasalau, ano noa e o le tātou tunu. Tātou mawhauwhau I winga whapena, e tātou te whsoaswani e fo le tātou whainga malo o lo tū lai mai nei. Nai lo le tū mau I le tau wha leanga ma. Ai te tau au na iei ni upu, tau whaina iei ni leo I me whapea. E le pe o isi whale walesi e tā ua mai. Ia, e a matalawa I porkalame whapena. E wha ai ulawa fo I porkalame whapena. Ini vaenga tātou te langolango ai fo. A misi I le whaalongolongo ma le whaafonga mai ae o lo o whaia tūla fono I le kāpeneta. Ia a olo I esina whai pule o le malo taua mana ia mai sa mātou tu alangatu. Ia maunai whapena I taimi o whono tanga alo tātou tunu. Ia wā ngā luenga whau mō le lumanai. O le ua 20 minute te aineli tu la e ono. Ia, tu wāfo I sa tātou pese. Siman whafo.
Siu fonga matango fie o tia maa mai la whianga Samoa ia ma la tau whātunga tuai foi. Ia alo tu mau pea le longo le lei ma lie matango fie lau whaafonga. Ia a o se whaalongo longo fo iai. Luas fulu marfitu minute te ainele tu lai ono. E le uma pea le fia tau tala i. Waipi o se langona fia le nai lau e wina ele i o tele i maua uma ia taimi o le tau walumanga o le fono i le aso mai le tai au ilo na amatanga ia se i ho o mai se taimi ua malolo ai a walava matatoe na ia la unga faipule na o maua ia manai nisi fo i vaenga o fonotanga i taimi uma vai le vai aso uma vai atu. E te tau la langa ai se manatu i mea na tau pue mai i nā taimi e atangia mai se langona whapena wai ai. O le sia la unga matango fie i le whaalongo i ana le la. O se mea tā ua tele na la ngā mai e le launga le whionga whaipule o whaasale anga o le manatua po le ale numero o whaasale anga lena le whionga whaipule ia mangeli o le meta ua ana tu aia nisi vaenga o te tele o lana tūlai ai o si vaenga tā ua no o toa mai ina mo o piki ina mai o le mamafa i le fina ngalo le li o i whaipule i le whaataua ina o le aso e tasi e ave ai le loto o le tangata ola e mawhauwhaulo loto ai i le tua aso sa lea pe ona wha mamafa mai e le launga le fionga e mangele o le tāua ia ma neia fo i lona momoli ina mai o lona fina ngalo i upu whapea. A whai ua wha o ngā ina i le neiva i tau ulua i tū lao le asasa mailo na tae au i na ua malama le tae au ua oso le la. Se ia pa ia se taimi ua fuafuaina e wha amuta ai le vaenga ia ua talai ai a pisinisi laiti. Mō wha taunga o le asasa. Ua lava lea. Ai pi o le vaenga e whaanua noa ai le whionga le whaipule. I lana mātau i ai. Le fo i lau whaafonga le atinu ma o mātou whaalongolongo e lango ina fo i e vaenga. Ia tate te ilo te whaalongo atu. I le fe ei ma le leo te tele o musika whale uloa. La vea whaatasi mai aila ma taa vale ale au whaatau. Ia, ma le isi vaenga o le saunuanga le whionga le whaipule. Whio lolo pe ana whaapeo ni pese lotu. Vi inga o le atua e tā o na ua asosa. A o le sauwaila o le maa le pelepe mo le maa sofa. Ia. Sau whaakasi ei mo le vi o solo uta. Pese whaasana mausau. I le tae ao o le asosa pati o le tua. Ai whanga i whoirunga le leo o le laau. O te whaafeteia laau i le li whaipule o lona loto tele a vele melea. Le angai na tātou ola mai a o ina i tātou le whakerisiano ma tā upo le tuspa ia na o ina i tātou. O le sia le vaenga tā ua i o onga ia. O no aso le vai aso e te ngalue ai. Ia ta sea le aso e wha mamaluina. Aso e ave ai lo tātou wha aloalo i le tua. Mana tuai mea sa tutupu i aso ia. E whai ngā sala.
Ne angai e na iei tapu o a Fioanga. E le ngatala o tapu a Fioanga. Ia ai le eise whaiwhi au ele i eise sai sana o ngai me whapea. Sa le ta ele le sami le aso sa. E wa o aso aia. E pi e umaloto o na inga. Ia o le mea le mapu e kamiki. Ka ele sami. Ai aso nei. Wale ai. O whapaina i noa ia whapena le mea. Au te whawhetai au i e le whaipule. Lona loto tele ma le toe langa mai o le mea lea. Awa a tātou manatu i. Ai se a na a ea ne ai le tō whai tai o lo tātou o tunu. E whai le vai aso e a matanga luenga o le tausanga ale malo i lana fono te talo ma le vai aso ana poungi. O le ale mafuanga. O le tō whale na e tai o le malo na fuafuaina ma amataina lea sauninga tau aloa. O le mafuanga. O le whaatangi sia o le alofa o le atua. Ina ia sila alofa ia Samoa. I le vai tau o le amataina o fe au manga luenga o le tausanga. Le anga e whaapea le tau. Ngā solonga o le tau i le tausanga ma le tausanga. E le o tausanga umawhau. E ia tausanga ua o iai le fōlaunga e amatai le malu to amalie. Mo iai timunga. Ai le aini matangi mamafa. Te atulane nā vai tau. Ai aso nei. Wa koia o kausanga umalalanga le amakanga o le kausanga i la pika ingo a whaa. Lulu le mafui e o le mea mautinoa e tau i e mafofau e folo mai fo i mamuri mai se tsunami. A o le afuanga le nā. O le fono te talo vai aso o talo sanga ma ana pongi. Ai a whaapela e ana pongi na o le aua nei misi i a lofa le atua i a wha misi sa moa mai a wha ai le ango i ka mai mea ia. Na le winga. O se ngā luenga e whaifua. Tau ao na uane i pumo mo o le sila ma le va ai manino o le whainga malo i mea la iti whapea. Le angai o le tupu i le aso na polo ai mai lava le atua ele o seisi. O le atua lava ia. A whaitau i tu la fono. O le nā. No te whaalongoa i aso i o la iti, o tala ititi. E le pese au whai pese. Koe kiki a pese uma au whai pese. E o te tautala au i o le mātou e kalesia. E whakasā. Te te au whai pese uma i au roto taitasi. E le pese nai whaamanatu e tu la fono. Sa wala mal tu la fono ne. Mana tua. Leo sa pati e te whaapaieina. Aso e ono e tenga lue ai. Au le aso fitu. Le aso le ia i ewa. Ia na fo il tu spaia. O e te whai aise ngā luenga e tasi. O oe. O lau o ona fine. O lau o ona tane. E o oe de povi. O o le asingi. Whasa. Ai ona wa ese fo i tā vadinga o le whaawinga ina o le mata upasisili. E pe o talai ei pāia. A mea ia e le ipu mo ai le sila le au mātutua. O e nā saina nga su o le tai au le tala inga o le tala lei. Le lau o mai a iaso nei, o talai tapu ia. Ia ona le manatu foi. Ia ina ia whaonga ina ia tau whai square. Ia le lai loa foi o nai tangata whai pisnisi o nai le tangofia foi pe mita o lo tutongi.
o le tupe o loo alu i le tongiina o le wila, o le vai. Ai e sina whaasilinga, sina whaasilinga i a lātou tupe maua. E mafuai la. Ia o na talai la ia. Tu atu fo e le malo mea i e talai tae ao le sa. Ia o le whaanu lawe la. Ia wai ai fo i la ma. Ia vaenga. E pi e na oula ngā mua le vaenga lea. E atangia mai ela e sao ala o manatu na iei le nā taimi. Awa a tauloa le vai asu sa o ana pongi o talo sanga ma ana pongi. E te tau ao na atoina uma iei le atunu. Le anga ele na o se atunu na o le pale mia ma minsta langolango. A whea o iei isi whai pule. Ai whea whai whe au no uma. O iei nia lātou polo inga ia lātou e kalesia. I whapena aina whea on whai. A o le a se wa ai ia ia re pule ma manuari im whai pule. E te taua. O na tau whai i a whaatasi. I se langona e tasi. Pe a whai lava. E iei se manatu. O le a o iluma o le atua i se nganga. Wha mau lalo e. Wha o lolo ma aua ilo nā lofa. Ina ia alofangia Samoa malona ele. Ai te nane foi. O mea umalava o loo iai. Mai le matautia o ngā luenga mamana le atua pe a whaalia. E ana le ia wha, o timunga, o lolonga, ia mamatangi malolosi. Te tau aona. Amana ia, mālua ia, opu whaata oto, alo tātua tunu. Excuse me. Whai mai upo toi ina. To ese anu poto poto. Olo ka oko whai upo la ko ia. E whatatau I me whapea. Ia fosia whatasi. Ia tau whai la langa whatasi. E le ngata o la ngona mamanatu. E muli ta iai le mafau mo le tino. Io nei loa lea, a ele ai. E mao popokele mea lea kungu lea. Lea lawa le mea ua amata mea mai eile o whai ngā luenga pa ia le tua. I le fono whaavaea e kalesia kerisianu so whatasi. O pongi e le malo. Lango le leile atunu e ala. I le pule mamalu ali mwhai pule. Na mana ia le. Ia le mela le wailo atune. I rei a umare vai aso anga pongi ia. O pe o se mea foi lele wa fai ono o se mea ua masani ai. O fai ono o se anga nuu, o fai fa anga nuu. Ai pe wale a toa I ai le se lau pasene a ia I o le loto. Leanga te tau ao na a moi whaatasi ai ma mea la aiki ia. Alofangia e le tua, ana pongi. Tu watu I te talo. Ina ia alofangia loto. Ma fina ngalo le atunu. Ina ia alo ia. Fa alo. Ma fa maluina pea. Ana tu la fono o loo I ana fionga pa ia. Io ngai loa ia lea. E le whaka o loa whailonga mawhau. E ka pē eilanga le ki ope a o le kai aolesa. A raka ngaka fo I le wako e whakawia. E le ngaka o ku a la langa whakawaku. Ai koe e ea kuaila mo le musika. Ia o ngale aso sa lo leo le aso tātou. Whawhitai e au I e le whaipule. Toa le loto. E a mai I lunga. Ia mea tāua. E le ngata o le atina enga o Samoa.
i ona tūlanga uma. A ia toe whawhangu ma toe tapue ma toe āti nae i loto ma whina ngalo. Le whaaolaola ina o le whaaloalo i le aso pa ia o le tua. Ana ia, matango fie. E pe o se solongo maa lie tangi lau whaalongo. E le siu fofonga matango. A le whai pule pito e silo na la ititi tono le mauta. Mangele. O le manatua le whaai o se ali. Fia ui. A o iai se taimi e te toi wha fofonga mai ima e maua mai ia le porkalame al siu fofonga le taia fau o le saafi al Fai'oa lau fionga le whai pule mangele fia ui te pati patia lau fina ngalo ma ou whaafitai i le atua ona o lea mātango fie na e whaapupula ina i le fono usu i le taimi o mawai. Malo toa i oe whaafetai. Iau tu pupu ina pēr le anganga o le atua lo whina ngalo e te toa ai. E tau atu me whina ngalo i ailo tātua tua i luma o le fono usu. A le atunu. Ma ia maua pēr lo whina ngalo. A wālo tūlai mai, e vea oe ma fofonga o le tūmalo. A wāso na Manuia, ne ia tai au ma e lua ma le lumana. O lo malosi le mafofau, le nganga. Ia, ma ia Manuia Tele o tiute, Tele ilopo, e pikopo e le nei taimi. Ia a ia, tō mai langi e lo tātou tamai langi. Ia na wha Manuia, wha aftai Tele mo le launga i le taimi o mawai. Ia, ne lau o tātou anga i ngai atu. Ina tau whai ui u fo i tau manga o le whono i le. Ia le ngatai lea, ia, o leo vai atu a matao na toe taliu i lo tātou o tunu si ngā ngase, a tai o le tātou whainga malo. Le nā fio neisa lai lo na, i ona se tanga i tutonu o le, malona fio anga i tutonu o le maota o le whono. Ia tono se taimi o mua foi. Ia ona foi le i whanua le si ngā ngase a le fionga le tamaitai pālo mia. O le ua ua mai tala i lunga le o penga te whailangi. Ia ua whasol Manuia. Ia o lo no foi ni nai wā yaso. Ia ua la foi toi si a kinga. Ia pa ua ato toa na ia i leanga le leo le atua i tonga fitinga sa whatino. Ia tonu ai ato ai ma nisi fo i o Minster ia o lo o i New Zealand pea o no ia tūlanga. Ia. Ta wieina i anga le pele atua. I le soifua tulu i ma le toi whaafoisia o le Manuia anto toa. Ia. E mawhai e ona toi whaau au tiu te uto fiai e vea ma au na le atunu e ala i lana whainga malo. To suma 5 minute ona tāne o le tūlai fitu. Ia, tā atu fo inai peseia. Au alo tau whita whaafongfong. Samoa, Ualala, O Talale, Apa, Ewina Lavasi, Atonga Fawe Manino Lava, Talangi Soifua, Eilonga La Afa, O Sinale Avele, Sili Anga, Ifa Tufunganga, Talole Amata. Le Fai'oa
O le ua tūlai mai tātou te mito e fitu minute o na tālea o le tūlai fitu. E toi whawhelai mwhatalo whātui nisi wha o le atunu. Ua whato a toa i taunu mai. Ia ma ua mai tātou porkalame. Au unanga al si ufonga o le tai a fau. Ia renga tele, ia e whawhelai mwhatalo whātu fōi. Ia ina i company o lo o sponsoringa ia le nei o unanga. Whawhelai mwhatalo whātu ai le nganga whaaloalo tālo whalava. O tūlanga ana e pe o na talatala noa tua i le nganga whiawhia. E pe o lena o oto ina atu na inisi vaenga tā ua o la unga sui whai pule. Na maua le taimi o mawai. Ia whangai e tia iai le loto. Ia ona o nisi fo i o mesa o lātou ulanga ina. Ia lenga te lea o tali fo i ali minsta. Ia i manaonga fo i o sui whai pule i mea o loo. Mana o mia fia whaaleleia o lātou i tū malo. O le whai ala e la langa mai ala manatu. Ia, o le wa ai atua iai. O mea e tasi. Pi ona langa mai i fono fo i o le lātou sanga e nisi whai pule. Whai pule o mole mauta. Ia male wa ai wha no noa ala iai. Ia ua loa tele o na whea ngai lo tātou tunu o mai whale tonu. Ai e le i popula le i ai le tilo le whainga malo ua mawai atu. Le fo ila ua tūla i mai le whainga malo fau e teita ia lo tātou tunu ui le nei vai tau. Ia o tūlanga ia. A mātau atu iai, ia o nisi o tālo sanga ua au tau sanga. Ia, ai tālo si ia. Pea no tau whaafonga atu iai. Ia tala whaatau whaao pōpō le tupe o lo iai nei. Ia tau whaalo lava. Ai o le mesile o na tāua. Ia o ila le tātou te mori mawinai. Mo meo tala whawhatu. Le awali ia ua whaate aina nei ma o lātou whiwhai pule i le usunga fono o le fono whaitula fono o lo tātou tunu ui paia inga o lo iai le ni vaitau. O i le tātou te iloai ia upu fo ina la lafo i le teimi o mawai ua le eise tupe o lo tātou tunu ma whaatumulia i fo ia tu singa ma manatu la lafo o le atunu ia i whai tionga o le whapea mai ua le eise tupe. Ia le tātou te maua i le tala o le tupe o le ni. Ia, e le eise ngau. O le e se ia tala o le eise tupe a le atunu. O le iei tupe. Ia mai e le toi fo ia i se tūlanga le lei ni manatu e whaavae mai se loto ele lea. Loto ua pūlea e le nganga o le te volo e whaatu mawina i pea le ita i le loto. So se mea lama e whai le loto ita e le ai so na taunu unga le leie taunu u i ai. Nā o mea māta ngā, mea whaalup maina, mea mā lepe lo na taunu unga. E le aua o tau whaafonga o tātou whaalongolongo o mawhoi i le tala whaao pōpō o le tupe o lo iai le nei vai tau sanga. Ia lele i o atu i aiuni e whai ai le tala alo i o le tupe. Ioe. Ia o whea la o iai le ala langa mai. Wa le aise tupe a le malo. Wa umao na whaalu i malanga ia na umatu nei. Ia. E mōni ale nā. E lua mea te tele a o le soifuanga nei. O le fiafia ma le whaanonoa. O le loto e le lei ma le loto e le lei. A le lei le loto o le tangata.
tātou te whaailonga ina, tātou te whaaia mai loa ina ia tūlanga ma wha Manuia. E le lei fo ia na me whai. Ai a le lei le loto le tangata. Ia tūlanga fo ina e o iai. Po le alama le mativa o le tangata, ai ato o maalia alona soifua, ma file mu, ma tauanga whaua na me whai malona loto e file mu. E atangia mai foi, i lona soifua mana me whai. Tu sa polani mativa. E tau mawhai lava, tau mawhai lava. Ma oli ma fia lava o ia. I mea ua fōa ia le atua. I ona lima. Pea upo te talo nā oa o inai tātou i Jesu. Talia an mea ai te tau mole aso. Nga le fōa ia le atua. O le nā. Fia le loto. Aua le whano noa. Ai whai mai upo le pese. Na tōsia e se tasi fo i o whatu pese a le atunu. Tari sa paia sina mea manu ua ilo lima. E sili atu le nā. Nei lo mo o maanga sala lo loto i manu e lua o lo te taa i le wau matua. Iyo e. 5 minute o na tāle o ni tūlai fitu. Ai, o nai pēsi nisi nei ma le whita fo i o nisi o alo le atunu. O lo o ngā lue ina le ngā lue ngā tautua. A wāre pa ia ma le mamalu o le atunu. O lo o Afiafi ma papa ao i le nei fo i whaaitu o California Saute, LA. O le pisi nisi la le ayo Anaheim. O ta ua o le Paradise Supermarket and Store. Whatau teia e le fionga ia le atui vo li i Kristo la so au. O le oloa Samoa e te mauai ia vaenga o mea tau lima ese. Tūlanga e whaonga ina e le tupao te mai tai matina. Mawai tau lima e ngausia mai lava i meo le fōfuanga i lau ele o lo tātou tunu. O tautalinga, o ulapua, o sei fungala au i so o se i tu ai ngā fua matala. Ia, e le ngatai leo ula fala mo le i tu pāo ali, i le lanu mumu, ma le lanu ena. O lo o iai fo ia vaenga o tāu mafa, ia wala fo ngau sia ina o tāu mafa i pe o na masenya i lu tātou tunu. Tala mai le aso ngafua, tā punia e le aso wharaile. Ia, ona o le whianga foli te mai tai pule, ia ma le ouna o le business. Ia o se tangata e toanga i sauninga tau le tua. Wha mamalu tele ia le whianga ia le atui vōri ia i lona sāpati. A mateina i le Afiafi o aso wharaile, ia ma le aso tōnai. Ia a mai lana sapati. Ia o na whaawau pia leo lana whaaloalo lea i lea tua i o naso. E na te whaamamaluina ai foi le aso lo whai ei sauninga ma tāpua inga i lea tua. Anisi foi o ekalisia. O tūlanga la ia i le Paradise Supermarket and Store. Ia e pe o na tōlaulauina atu. Ma waitau mawhatu apa. Ia i so se tau mawhalawa ua silofia e lo tātua tunu. Ia e whapena foi o lo tu aisa. Ia o loala foi e pe o na masani ai. Ia ua silofia uma e lo tātua tunu. O mo iai a wāre ngau si eina o tau mawha. O le tuatosi o lo iai le whare o loa. Pea e fio iai e te tali tonu ai. O lo oile ai o Anaheim i le address tolu tasi West Lincoln Avenue Anaheim i California i valua malu o tasi. Telefoni so tai mawai le afionga le tamaitai pule
fitu tasifa, 553-550. Telefoni e mawai le fionga ia le tuiva o ali I Kristo la so au, fitu tasifa, 553-550. Le ai o Anaheim I nai West Lincoln Avenue I le tolu tasi. Ia ele ngatala I lea. O nisi fo'i o au nanga le fionga ia le atui vori o lo I ai whale te telea na ua whaingoina o le Crystal's Room and Board. E whale wha o na maota whapitoa na ia e manupuipuia, tausia, ma aia whale le iai le au senior citizen, tangata ua retire, le au mātutua. Io e a whaila o tau sa ilia se no fuanga de leia mo na youtua a ia po tina matua po tama matua o pisi lau ngā ruenga le lava se taimi o na o a onga fo e tamaiti ia tau le leo na tausi le matua tausi ia ma faufaua ni loa le Crystal Rooms and Board ia le au nanga na fionga ia le tuiva o li Crystal laso au ia o le na si la fia le leia le fionga ia le tuiva mana onga o tātou tangata wala awane wha sota iane wha tala noa le fionga ia le tuiva o li ia I le fitu tasifa 553-550. Ia o le isi foi o loa Samoa e maua ai tāu mafa ese le sunga ia junior ma le whare o loa nā o le poasa stoa maua ai tāu mafa vela so se tu ai ngā tāu mafa vela lava maua ai whaali futalo ia o talo o uma o na whaavelaina I uma o na tāo ia pe whaamai foi e pe o ia foi upo o ngangana tautua ia e renga te leo pālu sami so se tu ai ngā kuka ka le māmoe o le māmoe whalai le kāpisi ia o sapasui o suaia o māmoe tau ia ma le ano lava o me I le bakery ia e pei o panipopo o whalawa Samoa panivine o keke puaa ioi maua I foi le wha ausi talo o le wha ausi esi ia o le piasua ia pea e fia tau mafa ia tūlanga wha pea ia e le ngatai lea o le paifala panipopo ia ma nisi lau foi o loa wā ia le ngausia ina o tau mafa ia te maua uma I le o loa lea tuna poasa and store ia I le ai o Carson I California I Setu. E le ngata lai tau mafa. E a whapeu whale tonu lau sa, lau ta vali. Wa e fia o I le Paradise and Supermarket and Store. A waleanga lau ta vali. Tau lona e mawawau. A ngā ilo le performance o roseo. Ia mō se ta vali fau. Aioi. O le tu tā ua o le au nanga lea le performance o rosoi. E le va ai I se tu fo lea I na o la tau le credits. Tu se lava pe le pe le ai fo I sau niau credits o iai. E talia ma le nganga fia lo fio atu. Pau lava le tūlanga e mo o mia ma mana o mia e le susunga le pule o le performance o roseo. Pe a whaia I eisa wala ngā tupe, sau tau ngā tupe o ise whale tupe. A lava le tua ngā income o lo iai, ia au whaaputu ngā oa I le nite. E le popole ia sunga le pule pe whale tono credits. A ia maua lava le tūlanga tā ua le nā. Ta vale le lei, ta vale anangata, ia vaenga umalai te tau na maua iai le maramara maanga atoa wala wane sunga ia ike manda ia I le telefoni o le ofisa 5 ono lua ono I walima
ono iwa o toi whaafonga mai o le telefoni o le ofisa 502 ono iwa 5 ono iwa selau. Ia, pe wala au ilana cell phone iwa o iwa ono tolulua ono 5 ono tasi. O le telefoni whea vea i sunga ia ike manda o le iwa o iwa ono tolulua ono 5 o tasi. Ia, mauane ingalo. A tele fo le tau mafa pe ona masani ai. E te tau wao na iesi na vaenga e tau whapa ula i titia nei lalo ia le mamafa o le tino o le tūlanga lea ia e tata longa tu ai pēr ma se whau e na ia awane ngalo sau asia o le taritonunga o tātou o lo ia i le vai taule ni e le ia le te tala atu o la wallet po la burs ia o lo ia nai se leni ia o le nganga foi le wha putu ai panu mai ni wha lawe a lo ia ai pi wa avele fa taua tātou I mena I fafo. Ai o tātou le anoa tātou I tutonu ia I tātou. Pi wa noa ia I tātou na tausia le lei le soifua maloloina ma le ola maloloina I tātou. Ai fa pau ama fa polo ia le se leni awa ia fa lave. Po pili tutongi. Ia po alava. E tāua foi. A o resi la vanga le tāua e ala I ona manu le tangata Samoa I tupe. O le pinko. O se vanga sili la le ona le fetaui. Ai ua le anoa I le soifua maloloina. E te tāua ona le lei ma puipuia le lei I tātou lava. E le tau ngofie ma fai ngofie le sueina o le mea sili ona le lei. E ui foi la ina taungata na feololo le tau o le vai. Ai so se mea lava e anangata. E te tau fai ao na iei le tūlanga le nā. A me pito I sili nao nao ngā. Fangu la o le asia, le vai leo le asia. Ia, ua utou silafia, ua utou whaafonga foi. I whaatalitanoanga masani, ai la tau o toi whaatutu mai lunga o le ngutu o le tunga mau. Ona o le asia. O warani ngalo. O le mātou a whi au tau longolongo. Ia o le tutu atu pēr I lau whaafonga. Lafo wha au whala atu I nā. Ia e ngalue ai le nganga o le atua I lo fina ngalo. Ia I le talia, male le talia. A wha pēr e te manu pēr I au tupe. Ia whaile nā. Ia ai le whai mō oi le tupe. Pe a wha le tonu lo soifua maloloina. Ai mna umia la se whangu asia se vai e te tau mafa ma wha nau tele I nai le soifua maloloina ma la wane le whalitua ia soli ulale I le telefoni 502 tolu fitu o onolua. O le telefoni fo le na e le ngata o le asia. Ia pea o e fia tau mafa I se koko mai lo tātou tunu. Mo tele se la whai le tuotane sau ai le tātou koko manongi ma le susua le lei. Ia ma la wane I le whatua ia soli. 502 tolu fitu o onolua. Mo se koko Samoa ma se tau mafa o le asia. Ia, ai wane ngalo. E te taua ia I tātou ona whaisa tātou life insurance. O le first financial security, ia, o lo o ngalue ina fo I se tasi fo o tamali o le tātou atunuu ma lona whalitua. O le first financial security ma latou living benefits e pe ona tau ina atu pea. E mawhai e lama ona e toi whaunga au se leni ia a o e soifua pea. Once talia I le vaenga lea lau ta alusanga ia manisi fo yo ai inga e pe ona masani company insurance. Ia o a lava vaenga atu pe te whaaputuina ina. Ba nga I le ia ai toi
tangi atu la iai ua e mana umia se fesoasoani. Ia le ngata le lato living benefits na mawhai ai lava ona e toi whaongaina au se le nia o e soifua pia. Ia a o whalaw lawe le tupu mai. Ia ona e apaloa le cash value a le company o le insurance leo le first financial security. Whai on soasoani ia i le taimi ua e le retire mai ai mai le ngā luenga. Ia, e le ngata ilea o i lātou o lo iai mai tu mau, mai le pisi, ia pe on silo fia uma, ia aua le popole. A whai ngatai nisi company insure, a o le first financial security, ia e mawhai lava o na talia ai oe i le whaputungatu pelea. Para wana le whaltua ia sari la tami, ia i le telefoni 5 o tolu lua valu, whaono whaiva. Sari whatilua, 5 o tolu le telefoni, ia tolu lua valu, whaono whaiva. Ia monisi whamtalanga mau ili ilinga te mauai. E leo toi mau fo ia umana nei masina. Whanga solo fo ilea se i o lea so sfulman tasi. Ua anto whaina ele atoa o Samoa, USA, o le ASEI na ilana pinko rafo lea. Ia e pe on ia le manatu, ia e awa ina ai, ia se tupe mai le tātou community. Tātou te lango atu ai, i le tamilisanga a le teito fito o le tātou au. Pea whai o le a taunu mai nei, le whaawawina o le tamilisanga a le HSBC. Ia mō le nito sanga o le ala ua ato whaina le sumaltasi o le masino Februari i le Brother Spy le Ayokatina. Ia mō le tūlanga lea o lo toi peana i pepa. Ia 5 tālai le poloka whailonga mātango fie tōr se lau fitsuma 5 tālai le pepa atoa. Ia pia whai e te maua pea le anganga fia lango mo le fia sosoani. O le mātou lava manatu. Ia mātou te wha maite nei vaenga wha pea. Mātou awawina. Ia loutou ngā pātia. Tū whatasi. O le a lava le whainu mera o le a mauai. Ia o le whainu mera fo ina o le a vaivaina tutusa. Ia i tama o le au malanga o le tātou ulakapi. Ia o na tu awa turole. Ia i pe o na mātou whaia mua i taimi umamai atu i oe mātou te le tu uina se leni mo i mātou. Ia o le nganga lava i na ia awane i o mātou whaatonga fiti ina le anga e o le tupe mamala o le afu pa ia o loutou ngā pātia na ala o loutou lango ina o le wha moe o no loutou manatu i le aulaka pia lo tātou tunu. Le te tau ai la ia i mātou o no mātou whaatonga whalea o na whai ia vaenga. Ua iai le manatu e pei lava fo o no mātou whaatino i le temi i tausanga e lua na mua i e le se so. Le anga na uma le temi mua o so whaia le lalolangi le COVID o na whata ato i la langa lolea i le tausanga umawai. Le lana o tau sila mai mua mai lava sila tāpua i mai a o mātou whatinoina ma lai watu. Tupe atoa lava na maua o le teu tusi na tu iai. Tau whai tutusa uma ia tamata alo e o lava i le pūlenga o le au mawhai aonga. Whapena fwoi la i le nitu sanga. Le nganga lava fwoi le tasi. Ia na panu umai lava i nei ai mātou o lautou fiseo swani e ala i le whatawina o pepa. A o le tupe whaatase i tātou. Ia, o nau tūtua mai moa mai fo i le nāpo o le a whatino ai. Ia, o le anganga lava fo i le tasi. Ina ia iai se fiso swani a le community a Samoa i le a whea mai o tātou la whanua. E la tātou au lakapi. Ia ira le wha moe a sa sumantasi o masino Februari i lona i tū la e ono i le Afiafi. Ia o le a mataisi a mātou fia le titi. Ia ma se i nai, ia le wha moe lea. Ia o le a
fonga fo iai mo tu mai moina ia le se ina I lepo e lai mai I te tonu o le Brothers Spa ia o le a whai ai lea fuafuanga ma lea wha moe e wha tino ai lea pō. Ia, o nei a tātou whaalinga wha pisinisi ia ma nisi o vaenga e fia Fofogaina a wālau tau whaafonga anga Samoa a lea ua sifun ma le 8 minute e te ai nei le tūlai fitu. Ia toi whaafeilai in whaatalo whaatu nisi whai o le tunu o mawhita mai wo ma paanga si ufonga le tai fau talofa lava. Afia mai e tal mai au, smari whafonga pesel nei mautou. Sorry.
Mātongo fie pesenga o fai pese whaatupu manatu foi. Whaatupu langona. Ioe, langona fau o taimi nei, taimi fau nei. Ai leo le toi momo i tua ia a ua le anga whai a kakou. Nga ki ia leo ua wha maa kangi pe tapa mai si toi ina e waki ia ua wha li ingo fie. Ai ono o toi mai fau i le boyfriend i aso umawai. Ia, o tūlanga nā o aso nei, o aso refu ko ake ako ki munga, ko kiki a masinga o kimu. Ia, o na sau i loma mare malulu au i ka fiola. Lusu marfaminu te ainili tūlai fitu. E se tātou whaalongolongo atu le tātou sui o lo i Samoa, au unanga si ufonga o le tai au fau, ia i le awhionga le tamaita i a le ilua a me sene Danielu. E le tūlanga le pe ona maua mai se tasi foi o tamai te pule o se tasi o fale TV o le tātou tunu. Ia, pe e tei foi le whaalongo o nea tangia mai o lo tau mawhai e sa ili le mafuanga o le maliu. Ia, tālo si e ia tauane iai tā penanga foi e le fionga ia a me sene le ilua. Ia ale ai foi. Ia o le whaasolo aso le vai aso. Ia alo ia le whaafonga anga Samoa. Ia o tala ia mai lo tātua tunu. E pe un tapena ina e le fionga ia le ilua. Fatala fatul si ufonga o le tai au fau mai a pia ma na tamua. Ili nei fo itula. Taluna te tala toa o i whaalwao malo ia au kusa lua o lua. E tusa ma le selau lua sulua feta ngata na malanga mauia le mlai valele i fleolo ili whaatusa le ofisa silo le pulengo mlai valele le sunga Silimani Weta Junior Solomona. O li ipatia le pepa le malo le sa vali u whaitau miliona ta la tu pesau i tonu mai tangata tawhau mai talu ona loka toa oi ono le misela ma le wha mai tele le COVID-19 talu na tala toa oi u whapena foi ona tala le mlai valele fitu aso le vai aso ma valele taunu o tangata toi foi mai ma a inga asiasi mai. Mai le tūlanga sa iai sana o le lua valele o le isi e mo uta ai o le isi mo tangata toi taliu mai. Taimi nei wa lua sfultasi malanga le vai aso. Talu mai Novemba o le lua o lua. O lo o se fulu lua lava malanga le New Zealand le vai aso mai au kilani le Boeing fitu valu fitu ma le Airbus tolu lua tasi. Fiji Airways e fitu o na malanga le vai aso. Malana malanga e tasi i Honolulu. Malana vaa le Boeing fitu tolu fitu max. Lua sultasi malanga le vai aso mo tuso se lau lua sfulua fetangata malanga. Ai lua malanga ale Qantas le vai aso i Australia. O na malanga va lele tuso lusu 5% o ngā ruenga whaatino i fleolo. 2% malanga private ma malanga tongi pau. Ai ole fitu sfutolu % o ngā ruenga le mlai va lele. Ile aso ma le aso o malanga va lele le va o Samoa e lua. Olo o iai le Samoa Airways ma le Talofa Airways. Ai olo o wha awau pia whiutana inga ma le Virgin Air mo le toe fo i mai peitai o le masina o mati olo o tau iai e toe wha awawai le la whapa anga ma Samoa. Tātou tala toe tuli loa e leise isi ua molia pe o masalomia foi i le maliu whaafua se iai o le tumaita i pule o le TV tolu. Ona nafi lea na whaato ama wai le tino le tumaita i le fionga o te Robe Samino mea ilo na mauta i ulu loloa. Ina ua umane le tai au, ele i maua mai se tala, pe iloa atu i lunga o sota inga tele vave masa ilia iloa. O le au uli o le soforaili na ngata ile anu i lunga o la na Facebook. Peita ina sao nol tamaita i sui komsino na tanga rungo leo leo mawhalpuipui. Le sunga papali i Mona Lisa Keti i le tatou toes tuli loa ina o susuenga. E o ane ile au uli ana nafi, o lo ufaya pea sa ili ilinga leo leo. O le lipoti a leo leo e o whaatasi ma le lipoti a le fōma i maili whalma i tele matotua. Ma avatuai i le whaamasino o maliu, mo sana whaai unga. Pe whaawawa tuai o na whaia suenga mo se tautonga whaale tula fono. E ilo ai le mafua anga o le maliu. E o mai nei ele iai lava se fōma i mo maliu lilo a Samoa. O lo au mai lava fōma i mai New Zealand ma fiti e whaatinoa le nā ngā luenga. O le tamaita i pule o le TV tolu o tuso le fitu tau sanga talo na ngalue ai, mo le leitio pole ni siama le TV tolu.
na soifua nei Amerika a onga mangalue ai sa ia o ina toe fo'i mai i Samoa mangalue ai kampani o ta uailunga talu mai au kuso lua fesfulima o le taimi nei o lo ta oto ailan tino maliu le mota ngā sinanga se o le tupua tam seseme o le matotua e tali ai so suenga leo leo o lo o wha ngā solo. Ai moli moli atuai ma wha mai senga i wo ma ainga loto wha vau vau. E tali tonu ta ita i o tangata Pasifika o le tofinga o le sui pale mia tama ita i mua o New Zealand o se suinga le leilea on o le sootanga o lea tama ita i tangata Pasifika o le ave ai o Chris Hopkins ma pale mia e suial tama ita i pale mia Jacinda Ardern. Ai toa iwa ma sina whaial pano ta Tele le malo New Zealand na fili ai Carmel Sepuloni e whai mana sui pale mia. O le tamaita i mua fo i leo tonga na ave ai ma whai pule le pale mene o New Zealand i le tusa o le 15 tausanga taluai. Na tala noa ai le whawhengainga Reverend Se Taita Vei Kune o le kalesia metotisi i New Zealand i le whaatala noanga ma le Morning Report. O le whai pule lea Kelston o le a avea o se whaataita inga le lei mo tūpulanga talavou ai mai se ai uta maitai. O wha mao ni o le langi lava ngata mai eli tam whainga le tangata. O le tamaita i sui palemia, o le tonga Samoa New Zealand wa vea i masui palemia, o le a ava i se ai le tustusi lima, o lo o iai ma le whaaitu au whaasanga i isi tangata. E tusa o le lua se lauta i ta ima i Afioanga ai o le malo whaapea ainga whaala pop tonga, na whaatasi ai le motafono le tate i le aso ananafi. E whaamawai aloa ia le whaamuta o le polkalame iwa maasina, na ngā lulu e whaatasi ai le to manga mo e pua ngā tia ma le malo Samoa, ina ia whaaititia sa wanga, whaasanga i tamaita i ma whanau le tunu. O le polkalame le nei na o mai whaatasi ai nuu sa fili e whaatinoa, o a inga, ma talavou, ai o ali i talavou na whaau ngā e mamoli atuai le whaamoe moe, o le malo ma le to manga mo e pua ngā tia. O le aso wa o se taunu unga Manuia o le polkalame, e le sa wā tamali. O le fionga le minister si o manga matulisi toe sulu Cedric Schuster na sa unua whaapitoa, e tapuni alo ia le nei fo i whaamoe moe. O le tupe 5 se la wa fetala lea na ngā lue whaatasia i le malo ma le to manga, e le whaaititia o le sa wā ina o tina matamaita i le tunu. Whaaftaya le minister whaatoanga mwhai ngā whaiva le sunga la au le mali e tōpula ta i vao le ua tea Fosi Schmidt. Le tu malo anoa maatasi, mo lana ulua i selselenga i le stona ina te nei, ma le tau nuunga ua iai nei lea wha moe moe, mo Samoa atoa. Au lava leo lau te talo le tātou komiti, lau whionga le lifai pule le whai ai, ia le lifa lau tau sila i whaatoanga i ngā whaiva malafumanu. Se o tātou whaatupu pēle te mau ainga i a ngawha tau limaina tau mawha, ai mai se tūlango me obat, i o na tātou wanga i le au i nātu i whafo o wātu pe maua, a le tātou whainga malo, o tātou ainga ma le kālesia. Polo mataupu muli o whātu ina fōi e le tātou whainga malo whiwhilia, e tāsio i tūtino fau o le tātou malo, e ave ina tuai o tātou o loa, bo atu nu mamao. Ina i aua nei toa sioki le whātauina o tātou pusitalo, tā mū, ufi, whai. Ma mea e se uma, ele ngata ina ia lava tau mafu. Ai ai tupe maua. O lo ano i le paia o Samoa lo ta ape le lalo langi atoa. Ma o lo whaatali tali mai. I le aso ma le taimi e awina atuai o loa nei mai fafo. I te tonu o maketi uma o lo ta ape le lalo langi atoa i Amerika, Sila, Australia, Hawaii, ai mai se le tato motu tutua oi. Ia tutuila mamanoa. O sa umalava nei, o le samina o le onus fultosanga o le malo tuto tasi o Samoa. Lea ua toe ina tofu i tu malo ma o lato sao i awala ese e au fiai whaafiufianga o awai whaatasi ai ai o lato ulua i seleselenga. Le si ufongo tai au fōu mai Samoa ma ana tamual nei tula Manuia tolu mangole nei aso. Ia o le nā ua manino le lei lau tau whaafonga Samoa. Tūlanga o tala momoli mai le sui foi o le nei au unanga le si ufonga le tai fau.
e pe o no to whaafonga iai i le whonga o le whionga ia le lua a me sene Danielu me pe o na pese mai ai i tala o mea o ngā luenga mā tina e ua uma o na whaatino ua mai au na tutupu o vaenga whato a tau tutupu i le nei teimi ia i tanane wha o le lumana i nisi fuafuanga o le a oli e tutupu ia whai ane a iai ia le whiliwhilinga le tangata ia maona langona e whetu wha iai ia i tala e pe o nou tau wha fofonga iai a le ua tolu sifun ma le 5 minute e te ai nei le tu lai fitu ia to e lua se fulu ma le 1 minute o na tā leo le valu ia e tātul tātou peselea ia ua lau tau wha fofonga mai Samoa. O lau tau whaafafonga mai pēr I whaafewhianga au whai peso I whiwhiloi. Mori atu a wālau tau whita whaafonga. I le nei fwoi vaenga o le tātou mawhutanga, le tātou alala whanga I le nei pō. Ia, po le alawa le teimi o le no fuanga, o lo e whaatasi mai ai le tātou porkalame e ai le teimi le nei. Ia, whaapoa ne ia malo teimi ina langa o le ua pōna kou I oi ai whaaftai lo tau mafuta mai lo tau lango mai a le ua toi lua sifuru ma le lua minute o na tāleo le tūlai malu o le vaenga le pe o na u
o tau ia i o manatu i le mamoli na mai le fionga ia le ilua o tātou tala mai lo tātou tunu. O le tala leo le maliu whafose i ai o le whaatonu o le TV tolu. Ia o le TV tolu o le tasi lea vaenga o le au nanga le re a le tautua le whare wālesi le iai le fionga ia le lua. O lo na wingala o lo lātou puli le ua maliu ne. Ua u le manatuaina ia le whaai o si mawhine a o lona suafa ia le uwha manatu mai le whaatonu. Lona suafa o Aotearoa mai as. E pe e mo ia e le fau le mea o le maliu whaafosei i le larolangi e mese o tātou tangata Samoa. Ai amata watu le whai unga le tausanga umawai, le whai wa amata ina le ne tausanga. E pe o tau so o mai a nei tangata e te ia umaliliu, nei lopa le ale mafuanga. Lo tausa ili. Po ni maioso. Po ani tūlanga e mafuai le maliu. E au noa ma se ngase sa whata o tori ai. E au noa ma se whaalawelawe na tupu ai. Pe o se tūlanga i se whaalawelawe tau tā vale. Po na whasi e se isi. E tūlanga whapena e le o iloa unknown. The cause of death. I le fionga. I le tamaitai pule. Ia. Ai pe o le isi vaenga o le mātau ie. Tala vau le soifua o tangata ie tutupu ai mei. E le uni tangata e mātutua. Ia. Ai mai se la le tūlanga e le umwhaio na tā ua mai. Awa o le siama fuanga e te iaua nofo alis tangata oti. Ua pule aia i lona ola. Ai o le temila e mawai o laua o whapenao na whai se whaai unga le tangata i lona lama soifua ma lona ola. E ta umai ai ina ua pule le ola. A o le mariula lea ua o le tātou maua nei fo iei-tala. E le o lo tau sa ilia. Tau hanga i ai suenga. E pe o le ale mafuanga o le mariu. E whea laua whaamanatu mai e le uso i asaute ia. O le isi lea tūranga. O le stress. A venga mamafa. O se tasi fo i o me nofo ia. Se tasi oti ia ua. Nea fo i le upu fo i le ua. O le whaasolo alofa. O le iele maliu ia i mātou i nei. O mana tanu le tinai le isi vai aso. E le ato se lua vai aso talu na maliu le tina le o maliu le tama. Whaasolo alofa. O te mana tua vai ale maliu o seo anti. New Zealand o leva. Tasi le vai aso. Na tanu le lo matua i le weekend o le si vai aso. O mamai a sa uninga o le maliu o le lo matua. No fo le toi ina le living room o le toi fio o la bedroom ma lo matua. Na no fo iale ina. Ai maliu i le weekend e soi. O la ai New Zealand tangata o la matua ai ngana o mai Samoa i le maliu. Ai koe maliu o koe markoi. O le whaasolo alofa.
ai fai mai tan tonunga Mexico. Tangata o le atunu o le Mexico. A tupu se mea whapena i se urunga li i po se whai ngau. Wa ave ele anganga o le tangata le na mo oti. Iu tan tonunga whapena. A ole maliu la o ateo. E pe wa anga i whapena ma fofonga. E pe ole a o toi tau so o mai le tūranga lea o le maliu whafosei. Ai le ilupo la le mafuanga. A whapea lai e tino mai i le tuai ngā maliu le ta ua ni saute. E tasi ale tala a fōma o le heart attack. E wai whawhea na fua le stress. Ioi. E alu lapa vai le mafofau. Vai e whapena ma mea uma ole. Iwa na nofo le whatu. Ia. Nea lai whai maia saute e tele pea po te tau le tino si mawhine le ua maliu. Ia. Tono e silofia le uso ia sau. Ia o leisi le nā vaenga. Tātou te tule mata ia fo ia. Anga o mea na whatino ai le vaenga o le taino le tau po le lolomino o le pea. Ai tātou tālia ia. O ani le poti o le anga i su e ngā a leo polo fesa o lo tātou atunu i me whapea. Ia ma o tātou te talo mo le ainga whaavau. Le mai lope eini se whanau o sia ta mai tai. Ia po o whaiso na ainga. Ia whapea fo i le ai. Ia maliu talavou a. Ia a o na iona mātua. Ia ainga na lua. Ia i le maua o lea tala whanonoa. Ia i na ua maliu ai se pele o la tu fina ngalo. Wha maisi le nganga o le tua ma wha mawhanwhana. Ia ma ia whaingofia o na talia. Pea o na whai atu. Ele i maua i se mai. Ele o se whaalawe lawe foi. Ia e whaingatā o na talia ia tu ai ngā langona whapea. Ia e tātou whanono manu pea ma talo le leoa. Ina ia whamawhanwhanaina pa i o le ainga whaavau. Ia le ngata fo i le ainga. Ia a o wesa o lātou ngā lurue whaatasi. Whare ngā luenga. O wō. Ia mai pele i le fo i tua whawhine. Ia whaatasi ai la ma nisi o tala. O wha ngā solonga pea o le ngā luenga tau atiae. I le amatanga o le whainga malo fau. Ia e pe o na iai vaenga nā i whaatinonga. O le whaalinga o fuo whaele leanga. I le nā ua whaingoina o le ulua i selselanga. Mana tua foi. O porkalame ia le ofisa whatoanga. O lewa na whai. Lewa o na whai. Tausanga foi a o te talavou. Ia sanu mia i foi i nisi o taalonga wa sa iei ma tauwanga taalonga sa whai laso. Ka ke manga kua i ngāre ka longa nga ke ia o ka malo vale ai o ka unga alunga. E whai lunga o la au foi e ufa mase se. Ioi. Ia sa whai ei la e pila sa whai ngoi e sona o le ofisa o le whaalinga o le ofisa o whatoanga. Fua o whaele leanga. Nea lau tūlai mai le whainga malo fau o le whatutua le tu sa mo utasi. Nea lau tu e taula langa mai. A ua ese lalo na whatinonga.
e tāua ia o le tōwhā lea wai. Leanga a manatu e le whatinonga o taimi o mawai. Te manatua ina taimi a whato a tau fua mai. Ia le porkalame lea. Sa wha solo mua na wha aingoa lea o le talo mua. Ai alua na o le fioanga. Tasile whai ale talo mua le nu uia. Le ala ua uma le alua nga i nu utaitasi. A ua alu lola i le porkalame le wao fia umai le tu malo. I pe fia anu i tono le tu malo. O le ala ua alu i le ingoa le na. O ulua i selselanga. Ai o le tā ua la ia te au. O le manatu o le fionga i le Minster. O le au te umaua. Ma o manatua ina. Lana saunuanga le nana whaapeane ai. O le vai ngā tupe lava sa fua mai le taimi mua. E whai ngā mālo na amataina lea mea o le whaalinga a le ofisa o whaatoanga. E ono se lau afe. Ono se lau afe tā la. E whai mai la le whaupuina e le fionga le Minster. E tai umale ono se lau afe lea i whale ie o pae tu uai manu o mea ai e tai umai ai na a wae vai yaso atoa ia le porkalame la ia whatasi ai la ma whailonga tupe e le ngata o le tau e alu i whale ie o le tau o le vai wae e whao ngā le vai e whaamamai ia te tono o pā o le atu uai ia mea i tua alo o manu pālangi ia ma tūlanga o mea whapena ia ma le anoa ia o nisi tā penanga sa ia i le nā vai tau whai mai la ia le mau o le fionga le Minster o le au te mana tua e tai whanua ia le ono se lau tāla le ono se lau awhe tāla lena e le ai se Manuia Tele e maua e le au whai whatoanga le atunu. Maresia vaenga tā ua le nā. E le au whai whatoanga uma o le atunu. E o mai uma e le porkalame lea. Mai ona o le ai o se tupea le isi whai whatoanga. O le ale mwhaiona a mailana ta amu e te tau ona sili. Ai o le sili le ta amu o le istangata o le wasau. A o lae kukua i le kongo le maumanga o le tangata e le o mawasana tupe ta pena mai ai. Ia le ta amu e te tau ona sili. O le matangofia i o ia o ia manatu. Ai le lei. Aua le toi a mai ia pia. Ai whai ai ele o le nuu ia male tu malo. Ina ia tofu sao umai ai ma ngā solo umane iai. Le au whai maumanga, le au whai lafu manu, le au whai paia. O a umati na e whapena. O na maua atoa ialea o a wanoa o lau whai whatoanga. Nuu i tu malo. I tu tonu lava o la tau le porkalame. Ai sa vali iai, a fifio iai. Le Minster, mare matanga ruenga. Wa uma fo ilao na vai vaina, le ono se la wafe tala le fatino i nel porkalame le. I tu malo e lima sful maltasi. A umala le faalinga le i tu malo, ma le tu ma, ona tu ao lole iai. O le tupelea, ua vai vaina i tu malo e lima sful maltasi. Mai le ono se la wafe tala le. Mana ia matangofie. O lona winga, na tau ao fo ila e le fionga ni Minster ma le whaururunga o le mtanga ruenga. Le se fulu wafe tala. Ia mo le au whaiwhatoanga, ale tu malo ano a maatasi. Ia ila nato palemia, I mean ila nato whaipule. Ia ma tangata o le tu malo. A fua i le tu malo, e leo se tupe tele.
se furu afe. Pe a fai foi o le a whaatupe ia le tau a toa na ta pena ai fua o wha ele leanga. Lea fai whaatoanga, mane fai whaatoanga, mane fai whaatoanga. O le isi mea tā wai tu tonu i le mele. E tau whai o atu mai tangata nofo i le taulanga. E le aini maumanga. E whaatau mai wai paura i le kai me whai i whaaringara. Excuse me. O na maua i lava lea, o le tupe a le whai whaatoanga, i le taimi lava lea whai le whaaringa. E umane lea so le whaaringa. Ia wakele inga kauria umamea. E le tele ni me fo i le whale o le tangata whai maumanga. A tono le a tauria i fo i more povi a le isi whai la fupovi. Ma tango fia le tapenanga lea. Ai wila fo ila ina le o se tino i tupe tele pe a fua i le tumalo le tupe o se furu a fetala. Ai o le mea tāua. Ma le mea pito sili o na lei ma matango fie. Wa o se tupe i a au o tangata e ana tupe. A wae moni ai e sauno so o ia le fionga laula le mane toi. I leo ngi kupe le malo. O tupe a tangata o le atunu. E te tau ona toi foi i le mamalu o le atunu. Ina whapea mai rore o le upare parangi at least. O lo o iai se tupe. E tu atu, e tu au atu. E le lato whainga malo. I o lato au. Whawhiwhiaina. Whamariaina. Whaatasiaila. I le ngata o le se furu a fetala. Ia o le tau fo i o me whainga ruenga. E pia o no tau silafia. Tātou wa ai mautou mai mua uma. I lunga o porkalame. Pea whasolo. Porkalame. O iliafi. O anga ese. O whaaolo whanua. O suo. Mea uma me whainga ruenga whapena. E whesoa soani. Malango ai. I le tauti ngā o le au whaiwhato anga le atunu. A tango fia ia mea. Pese i o le... E Malaysia la vaenga na pie maua i le temi o mawai. I na ua tūla ia ne fo i le fionga ni minsta o ngā luenga. O vaenga fo i o le fono e tūla ia ne ai se minsta. Ia sau noe se me fie whaasao i lau ngā sui mamalu o le fono. Ia mai ia sau noa i tūlanga ia. A ngā i le tū o lo anga ia le whainga malo. Māri lia o tau o lo o. E le i whaiani a lātou. Nā whai le ngore mea. Urua i sel-selenga. O ange whai. O ane whailanga i le au ngā ona tuu i le loto me milo o le whaipuli. Ai le au la le whaasoa ma le manuia i tangata lau tele o le tumalo. E te tau ona wa ai le tō whaa le tumalo. Ma whapeane, o le ai misi aka kou i whaamangianga a laua sele isi kumalo. Ona whaino le i ona fisili. E sea ua whapea ina ai, ona whapea ai le tatu i tumalo. E o le tali ao le nai a te utau i tumalo. Ne anga o ngai ke e lau kou whaipule. E na avelona i o le whatononga i lau kou kama whainga aduenga na ngai adue avel kou leo i o. Taimile nei. E ia mana tu whapena. Ai alu la fai pule avelo na loto. Ai tu le finangalo li tumalo. A le ila wa e kalapelo lai o ilo kumalo ke ming fai e ko kingonga. E te tawao na yele manatu fetutu na ifa pena. Ta tia mea ua pasia fo i whaalongo. O le fie whaalongo fo i eisesi. Pa wale tūlanga mātango fie le whaalongo o le ngā lulu e whaatasi. Ma i whaasafua ta mau a inga o le tua.
I le lau te lenga o tangata anu o le atunu. Matangofia I o upo e sa uno aia. Ia minsta, e mese lava le minsta o whatoanga, whainga whaiva. O le mea moniare mea le nā. E leo ni upu tau wha ole, e le ni pepelo, te pei o na whaali mai ai le lotoita, le tangi vali, o le sa whai matai, leo ua whatea. A leo pu moniare upu leo te whaalongo e le whatasi whaalua o na sa unoa iai minsta o whatoanga, whainga whaiva. E le ni tupe a le malo. Tupe a tangata o le atunu. E te tau na toi fo'i ia I la tau ana tu tupe. Me tonu ana I taunu whai. Ma le anganga e te talo pe iai. Ina ia muri ta ia pe ia upu. Ia le ai whatino, le ai tātou te vai. Ona o le tau whaasoa ina o tupe anga keringi kupe. Ia makisungu pe o aku reka usanga ure koe ongo se lau wafe. Ia wako fo se milionga whakingo e por karamela. Ia ona le toi te sifuru a wheroa le tumaro. Ia usisi aku lunga le fua makesi. Ia. Ai awha pea ala. E ngā wai si tumaro. Ona ua ai meo tonu ula lato fai pule, ma ngā wai por kalame ia fai awale manuia o le tumalo. Ia o le nā lai wha safua iai. Le lei, si tanga o le fua makesi. Si furuafe, la ilunga. Ia o I kumalora iai, wha kauke e pea la ko fai pule ma. Ia, o le ana le fua o le amau. Ia, ia te oe ana utali por arko I ngā tūlanga o le ao iai le kumalona. Por le are fua o le ala komo. Tūlanga ia. Le utatonu nei le tūla e malu. Ia. Ai, tue whawheloa ia tue le ngata sponsors o lo languina le nei wha moe. Ia o nisi whao le atunu whatu atu e maua mai le tātou por kalame. Ia e tātou tātou pesele, ia tātou anga e le vāinga mulmulu le tātou por kalame. Italiana, Manuia Fiaita, oh, never, where am I?
O rewa 5 minuti te ainele tu lai valu. O tūlanga e peo na iai ia le whemu whāloa inga o manatu malangona o le polokiki a lo tātou tunu olo iai. E le ai e iai ale si mafua anga o le whainga tāpeo na malama nisi. E to ai titi i lau mātau, to ai titi a tangata o loo. Sila fia ma malama le lei i le winga moni o le upu politiki. A o le isi ano i e se e nei. I te tono o mea ia e whepisa ina mai ei mea. E le ie alua e le ngangana whaalongo. Ua mafua na au manatua le tūlanga lea. Ona o le whono i le vai aso na se mwai atu nei. A o whaanga solo pea le launga. A le isi fai pule wha vale valea le tu loa le pa i o le fio angai te nane fo e o li tu malo. Le lantu i se vai meo le vai maunga. Le na matua i ngua le aise leo i le teimi na wha mo ai e tangata sitama olo nā tali. Nei ua ina maliu. Ioe. Wha solo le wha masinonga. Le langona le leo. Tua i so ia i nala ngutu mai ane le wha whonga anga Samoa. A o lewa tato maua i le temilani. O le isi le whai pule wha valea. Mauna winga whaalia i te tono le mauta ma malu o le whono whaitula whono. Alo tātou tunu. Whaipule le watu i le whioanga le tonga tu loa le pa i o le whioanga. Wai maunga. Alo tō whaipule. O le isi le whaipule le malama i le meka o le politiki. E whailana la unga ngai. I mea sa wha solo e lan lau. Ai tā ua i la lato komiti o le lato tumalo. Le na mafua i ona wha au i la vea. Le whaipule o le whanga ma whale asela. Tā utino mai e ia e le whaipule. Opuna ngana e le whaipule whabade waleala. O la lato tumalo. O la ua umau na tofaya. Le isi vaenga o la lato tupe.
Ia e tuane I lunga toa e mai le tali. Ia leanga e makua langa porkiki. O mea nā satala noai o mea wha porkiki. O le winga le o le porkiki o le nofo ma le whaipule tonu ole. E tā ua le pepelo o le porkiki. Ia leanga o winga ana o le porkiki. A le la ua nofo ma wha ali mai nei. E le ia wha vale ala na porkiki. Oi mau maur kai mea rui le loku. Ai oi. A o le tūlanga I le temile nei. Ma le mātau watu I tali a le sa vea ma o la tū teitai. Ko sa po la kai le la koa whai unga. Ai o tele toi fieta ua o langa o mameo kanga o whake inga I le kaunko I ingi kofi. I le tauna toi a mana ia. I le tauna toi a lo ia. E ui inga ua kako I lor wha vare e isu a iai. Uru maloa iai o. I wale I loa maa. E tā ua o le tangata na whaalongoa e loa. Complain. Whaitio. Sai. Tau whaaleanga. Manisia mea whapena. O le isi la upona ngana whai e tangata. Tangata vale. Ioi. O mawhawhawa po le ase me o le natura o mea o le anga nuu o le tātou atu nuu o Samoa. E iei winga ia. E wia o na oni mea e whapea na oni mea whaitino e leini winga e leini o lātou langona. Ai o te iau o tau ane I le mea lea. E lei e pia iei langona o mea o le natura o lo tātou. Ang nuu wha Samoa. E ui o na oni mea whaitino e iei ola. Ai le tutusa ma le mea whaitino le na whaia I tātou e le tua. E o tātou langona ma o tātou manatu e whaatonu mai o tātou ma whauwhau. Ma tūranga umaha whapena e peo na mana waina I le mana waola e le tua. E lo tātou rua I tamā. Ne ai ola mai ai mai tātou. Ona o mana tua ina I leo se tasi. Mea lama o le natura o lo tātou tunu. E pe iai ni o na langona. Ai mawai la ma le upura o le tangi vale. E mafua o na wha upu le mea lea o le au wha matalaina e tangi vale. Ma wha apea ai e iai o na langona. O nei isea lona wha tinonga. A whaila le whesili. O le ale mea li sui fuina. O le lenga. O le lenga. Mana tua mai lau whaafofonga Samoa. Se tamai titi tangi vale. E koe kikia malama ne tae au e taua I lona taua Afiafi po ele le nahaso e tangi e umange le aso po wa ke amor se furu kangi an ngaka mikiki e taula le tamai titi na le tamai titi tangi vale ato iei la manisi upo e whaamatala I nai le tangi vale se pe se lenga ngi kamar kangi vale o nei mafua mai le whainga o le mena o le lenga e whapea mala winga o le tangata le taurangi nei le HRPP o le nga tūtaitai. O winga o le tangata valea tangi vale.
Ia po afia foi la ka ko whaalongolongo e ngisi whaaleanga, ma ngisi kau whaaleanga. E saui me o le whono o le nei aso. Winga o le tangata tangi wale. O le anu, o le la au le nā, e whai eile lenga. Ina nei te ia o le malamalama. Pe wha peane se si a. O le mangi a por kala mera sa A Le Fai'oa. E kara pelo mai a le me, e wha whenga kangi se lenga. E moni. Wha fofongara. O le la au o le anu. E taipei o le au ainga o la au e taipei o le tupo le te wila. Alanga la e le pei le tupo le anu o le te wila e mawhala. Toi mawalunga. A o le anu e tupo a vilvilua. So solo foi. Ai pei la o na e tai fōlinga e pei o le ase fua la au aina o te whatusaina iai. E tai pei wha o haa o le fiu. A pena. E whai ai la le lenga. O le ano, o le ngō Samoa le na o le la au, o le turmeric. O le whainga la o le lenga Samoa i le la au le o le ano. Pe whai e le turmeric. E se le whainga tā o le whainga lenga i ona tō la whano. E alu le solo a whawhine i uta i le mau. E whai e tamaitai. Ia, whaatasi maari, o le whaiva o le ngā luenga, ma le au whai whaatasi ali i ma tamaitai. O le ainga. E whapela, a alu la ia, o whawhine ai tele nau e amai ia le ano. E taula le o le na, e o le utu ngā ango. Ina ne te ua sau sisi taimi, te pe o le upuwhaera o le ngafa. Ia, a le utu ngā, o le ngā e whao ngā, utu ngā ango, le ango o le ngō le la au o le ango i le se ano. Ioi. Ia, ona a mai lo lea, e ave i le vai tawhi, e tuua i le vai tawhi whapea, ia, ave i le vai i sosoli ai, e mafuona ta o le sosoli, e fufuru, i vai, fufuru e se le palapala, ona a mai lo lea, o le ngā luenga lale na, e se i a toa i le pāpau, i tu tonu o le whale, o le whainga na ngā luenga lea, o le whainga o le ano, whainga o le lenga, ona whaatutu leo la au, e whaatutu i tu tonu o le pāpau, i tu tonu, e tau i runga o le tutulu o le whale. O la au la ia, e matua i saia i le awha. Le pito i lalo, lata i fuafua le mawalunga anga i le mea leo lea, i au ngutu o le pāpau. O na olo i lo leo le ango. O le olonga, o le awhala le sai la au ia, pe wha lima ono la au i wha tutulunga. O na tofu ale o le tangata ma le pito le la au, e tau whaiolo i le ango. O le awhala le whau le tino la au, o le awhala na e olo ai. E ese a mea whainga luenga tātou Samoa e whaonga. E pei foi la o le olonga o le talo i le whaausi, e olo i le lapa. A mai le pā whai tutu i o na olo le. A o le olonga la o le lenga, e olo i le la au le whau le awha. E olo la i to tonu o le ola. Whaatasi e ma le tānua, e whai lava le olonga lea, ma lau te tono le, o na fui le i le vai, o na palu ai lea, ma lau te tono le tānoa. O inala,
Ava ai atu o tau mātu. O na tau saa leo le vai tuai. Ai toi saa iai vai fau. Fai lava a wha pe tuai o na mango. O na ave le. Wha mango i se o ngā umu. Se i longa la ua tau a wa ai atu a mango le lei. O na iai leo le mea na o le a feula le lenga. A feula la le lenga ai le lea. O na maua lo leo le upu. Ua ma vai le malasina ma le lenga. O i nai maua mai li si upu le wha o ngā e tuwha awa. E tuwha i le awa. Awa pe le manino po le ale teimi o le awha o ngā e le tangata tuwha awa i lana solo awa le upu lea. E le teimi vale o le a pati le awa. Wow, si le awa whasoso. Wa le ai se toi foi le ti sorry wa vavela u. Ale ale no konga kongo le ngai o mako suia i vai mangalo. Se ke ale fu mo le malasinga. Le lenga mo le malasinga o le au whasoso inga. Se te le lenga male malasina. O le lenga la lea. O le ala le malasina. O le efu o le lenga. A ora le teimi e feula i le lenga. Ai le lea le efu. O me pi i le tanoa pe a umona vai mamā le lenga. Mena e ta o le malasina. Mawai le upu. A tu la fono la e pe ona o ta ua. E se leo na whaatino le mea. Tangi lo mo le lenga. O le tangi la le lenga. Pe o le a lava le mātu o le lenga i le temi na fō ai le lenga. Ai soli lo e sesi o le au fai lenga le tu la fono o le lenga. Ko ke o mai, ua ngā sua vai. O le mafuanga foi le nai fa. Oi sole. Ua le au ngā a kore ki ngai ngā. Ua kewa le lenga, le wakangi le lenga. A le tūla fono i whaingo fia le lenga. O le mafuanga foi le na. E sea se lenga se a inga whai. Ai seisi ua whai sona to lua. O le upo e le nā tia. Leanga o mea o leanga nuu. O le whaatino ina o le tautua le anga nuu. A whaila o au lea au te i le whaingo le lenga a o au e whaila o tōrua. A o le pou. Ma ise mea o ke moe au nge o koe moe lo kōrua. Tainane au e le iai ni mani a. O mo e ngā le urungari i la tau ia o mauna whaapaia. Ai le anga o tūla whono o whaingo me o tū maanga o mea sina le atu nou. O le mafuanga voila lena. E koe o a koe le kai hoi wha umo le whaingo le lenga. Ua kewa le lenga. Ua tangi le lenga. O le mea lena. E fōlinga o me vaaia. A o upuna e whaatino ai le ngangana ina e na amataina le whainga o le tautua le anganu. Upuna. E o atu le taiau. O le ai ama se poka le sai ai. Wa uma o na whiula. A wā le mafuanga le nā. A umalo na whiula. O na vane lo lea. O ni whasi siapo. E tū siapo ai. Ia le lenga. O nā whiwhi lea. Po ni laua. O mea sina ia lea tunu. O ina e whatu a muli o atu nei li tātu o tunu. Tū maanga wha pisinisi. A mea nā sa
sa whaafesu iai o loa lau tātou atunu I teimi o mamai. Leanga le whaingofia le whaingo le meo le lenga lo tātou atunu. E au ngā tā fo I tangata whai. O lisi mea. E ia ianu e matua I whiu e sua e niango I utai lalo niu mo le tonga whao. E sua ngā tā whai. Ia matula whono lana. E whae te ngata ai le kamangi o lenga. Po lea lava le tamali e mana o mia lo sana lenga. Ai po wai ale a inga le tau aloa I ton. E whaalongo o lai whai le lenga le a inga le la. E mamulua se ia konga le lei. Whaafsuia inga o loa le atunu. Iona po umawai. Le nala. E le ngata o le ua o tātou mawai I. Le isi upu tā ua e mafua. E ona mawai nisi o whatinonga o nisi o mea sina. Se I te tea le lenga male malasina. Oi. O le malasinga o le mea o le lefu. O le efu o le. O le lenga aia. Ua tino mai. Le lenga sama voila. Ne whaingone o le tumarika. Mai la ele whaingofie. Ai sori lona le tulafono. Mau a tol tingaina. O mea nai whatino le whiaura. E mokwasi a ko mea re papa kongo le whanewhai. O le tangata tangi vale. E whatusa I le lenga. E wia ona o se mea sina. O winga na e pe e mafuai ona o tangi vale. E ita le loto. E tangi vale. O te whaawinga ina la le sai lea ma le kau whaaleanga le. Le whaakingo mai le ita o le loto. O le o lo ta ua pe le ita pipi o lo latu taitai. O le kai siri valea. Kangi vale. O ai tūlanga tofi e leo tui tauona toi o iai sana ia. E se whautu o whai mai le kaunko i la aurili. I whia ma. E na te pū lea ni mea. Wa se I se tanga malu o le toi aloa ia. Wha malu le tūlanga le aloa ia wai ia. Awa ana iai, se whai e yola. Se manu ua nei loa. Ale manatu la ua, whatupu manatu mai fo ile ni temi. Ole upulare na. E pei se lenga le tangi vale o le tamalea. E whawhea la ona o tātou whetu una ia mea ia. Ma lesi manatu ua tupu mai langona I le temile nei. O le ase mea ua ia I loa. E nate le o I loa. Te whawhonga mai. O le ase mea o ia I loa. E nate le o I loa I le temile nei. So a maila na tangi vale. Ua peise lenga le tangi vale o sia li I lea. Versus o le ase mea o ia I loa I le temi nei. E nate le o I loa I le temi nei. A tatou matamata atu la I lona tangi vale. Nea e tau te whaafonga soia. O le teimi ai e mai ai le kau whaaleanga, whaalealinga mai ngā olonga makaua, toi tau mai lawa e ia mea sa ola, ma soifua mai ai I le lua se fulu mauna tupu taduai o lana taitainga. Lea ua toi tangi mai ai. Lea e tangi vale mai ai. E Afiafi mai ai. Lona tangi vale.
o le ali i tangi vale o lo o Afiafi mai lana tangi vale. Le mea lai na te iloa. A o le mea na te le o iloa. O le a o ia. Paua le mea lana te iloa de te mileni. O lana tangi vale. Ai na te le o iloa le i unga o lana tangi vale. E fai si a te le o le i unga o lana tangi vale. E matanga se tangata tau matua ina i te tonu o se ainga. Se whaala potonga. Ne a tātou te iloa. O ia le si tangata tau matua ina i te tonu o le pāle mene ale atunu. A tātou wa aia tū le savali le tangata i le te mileni. O kako iloa ia lo kako savali le kaka e lai mai. E ala langa mai a ana tangata o loo langolanguina. E whapea o loo ato toa de leile tino malosi ma. Ioe. E atangia e le savali. Mea o loo iai. Tūlanga le nā. O loo tangi vale mai ale li tangi vale. Malona le iloa o le unga o lona tangi vale. Pela tatou a o mawhauwhau atu le whaurutala ina lao si mesia. E peise lenga le tangi vale a le li tangi vale. Ai po le ase mea o lo o ia i loa ina i le teimele nei. E na te le o i loa ina i le teimele nei. E paualea o le mea lana te iloa. Na o le tangi vale. O lona tau wha leanga. O lona ola mataua. O le tau lama lama. Me leanga uma wha pena. Tau au whai o le tangata tangi vale. O siali tangi vale. Whaapongi sa ina i la mata o lona tangi vale. Ili unga o lona tangi vale. E pe e fōringa mai o lo o mawhai lava ele. E mwhai ono tātou manatu whapena. E mawhai ai e le ona i tātou uma ma le na whaia i tātou uma ma le na whaia mea. O na whaatino malosi mai le mea na ia whaia. Anu tā Tele o le whaina la iei. E pule fo ila le na whaia mea. Po le ale teimi na te e uai. Whaali ali mai sina mea. O na iloa mai le i whafo le mea le tupu. Ai a tili e o na ia le iloa le mea o lai tupu ia te ia i le teimi le nei. Pauale mea le aina e manino i eila na ia vai. O lana tau whaaleanga. O lona ola mataua. O lona ola tau lama lama. Ma le tele o mea leanga uma. Ai le o manino lana vai. Pe mafua i sea. Ioi. E uia na o le tā o fia, tā o whai. Ma Afiafi ai. Ona langona e toi foia e taile whainga malo. Na bawa na o mea nai na te iloa. Wa o lai wha maa wa lunga pia. O mea uma ia e ali mai ma le ua la liki mai kua. Li su e ngai e whai.
o mea le moni uma. O la fo e wha walunga lona manatu. E ma walunga lana polkiki. E nā te tō loia e se umai ia mea. Le ae tā ua o mea pepelo uma. Ne fo ila ae ali ali mai. I wha mau maunga mali poti ala autu sitala ale ali ia ia. A wai tauna wha ingofa pena ia la autu sitala ia. Autu sitala ia le hita pipi. Le TV tasi. Le pepa le awari e wha ingo le lo pei ma tūlanga umaha pena. O social media la nā tuila e paia. Nea lae maua nei fo i latu. Ia. E sa awai la ia le whaatusa a le sunga la wa o ia tula e pa. Wa pe ia le whaamatalanga o langona le tangi mai e tuila e pa pāle mia. Fia pāle mia pia. E wha pia. O mea umaia o le malai wa alele lena a matantal noina o lansa i e fia me. Ke mi konga mingi skai fia me. O isi mea ia e tua ia mai eina ia ma la lantou vaenga. O ke mi konga ngā sa mingi skai fia me. O isi mea e tā ua maia sa mingi skai fia me. E wha mai la le tala whaatu sa tūla epa o lo mātou whaatonu. Wale ase e se senga ma le au footballer i nei Amerika. E tofu al tamta alo e malana coach. E wia e na e tasi le head coach. Ai tele coaches e se tono le agua inga le. E mai moni le. E ali mai ana i luma ia coach ta i tasi ia. Ala e lafi mai kua le head coach. Le ala ua wha ali mai luma na fia me i le nā teimi. A fesa ia ia. Minga ngā kangi vali. E kau wha au soso. Kau wha au soso. Ngā mafu ai ona o lafo lisi upu. Upu mau tua o ngā ngana Samoa. Ngā o la uma kua ngai roi ngā kai. A tona to tele wha ana wha whonga iai. A wale koe fia kau kala i o ngai ke uwha peangi o se upalau vali. A re upu mauni o ngā ngana. Tu lou ane wha whonganga. O winga nā o le tangata wha pea. E fia e wha oso tangata ma tau tangata i a pito i luma ai lafi kua. Tangata tangi vale e pala ai. E na o le ufa lava. O le tangata e sosi i mea lai luma i o. A lai lafi mai kua a manguia whako a oso lole luma e mai kanga sai luma e. Piko i kua. E nā lulole i o ia maluunga o mea e tele. Mea nā e le iloa e le lila. Tangi vale lea. Pei o se lenga. A tatou manatu voi la e le solinga o le tūla fono o le whainga o le lenga. Ina ua toe alu le tangata sa iai i le li o le whainga o le lenga. Mo moe malona to olua. E mafuai ona liu sua vai teva le lenga matangi. Whapenga uma mea iai e iei nei. Na se ei nei Manuia. Na ta fili sa unua nei le oa ma le tamao a inga o le lalolangi. I ala wha soli tūla fono. Na ia solia ai le tūla fono o le whainga o le lenga. Nāre mea ue e te milni. Tua i te vale lenga ma na tau mawhainga i e tau mawhai nei. O ai la le ua tangi ina le tangi le lenga. O ia.
Mea na e le oi loa e le tangata valea. O mea sa na i loan, ai na te le oi loa le mea o lo tupu ia te ia le te mile nei. Ia masalo fo i o la e whaia malona i loa. An tātou mawhau atua. I le whāma sina ina ua le palota. O ina la tātou te i loa ai. Le o la e whai ma le i loa. Ioi. E a mai e le unga le whaama sinonga. Ai ngofo makeke. Se wa ai le mingau. Le anu. Soli le whaavai. O le isi a vaenga o le whaavai na ia soli. Na ia le aloa ia ai le unga o le whaamsinonga. Ina ua aloa ia ma maua le unga o akila. I le keiminga ka ai le uro le leo le pō. E le tauna tō whaapaina inua ina, fo ile nā mea. E te tau le unga le whaamsinonga, e te tau le whaamsinonga o lo i le tem, o koe la langa mai lunga le unga ngai whakingo. Leanga o le ua whaalea ngā ina tūla whanona. I le manatula ia i le tātou porkalame, a whai ua le whaalea ngā ina tūla whanona, na mafuai o na toi se ei akila ia whipule ai. I le tō whinga o le prestene o whamsinonga whanua maswafa. A whai ua whaalea ngā ina. Nei lai taun to e mai le unga le whamsinonga. E toi ilo. Nanga le tauna ta alonisi unga o whamsinonga. Leanga e to tele le mamalu o le atunu una whatautauina i le fua whatautau lea. O ai lai whatautau. A o ai e o le a pipi i mau i kūlanga Manuia o mea ia. E tau an whapaleni i le fua o whalolo. Tangi le tangata tangi vale. Ma le mea o lo oia i loa ina i le temile nei. E whaapongi sa ina i lana wa ai i le mea na te leo i loa ina i le temile nei. Mea sa wa ai mau lalo i ai. Le maa fuai o na lau vivilu mai lona ngutu tangi vale. I lea ia se sianga waa. Wana o ia lea ta mai sili ese u lo i lea tunu. E mawhai o na whaatauteia ma whaatinoina le taita inga o le whainga malo le tunu. Ai lilo i o na manatu o le mea o le isi le nā mea na te lo ilo ina i le temile nei. O le o toi ai le anganga o le tua. Nanga fo i pia ka alu i kusipa i ale kua. O le whaiwhai au le mea ka pa i kusipa i ale kua. Whaia i ala walina pia. Ia. Mai foi o le tātou porkalame. Se tātou peselea. Ia on tātou anga i lole le vāenga mulmulun. Kako porkalame.
Mori atu pewa fianga sui au ufai pese sui filoi. Ia a walau tau fita whafonga Samoa. E le nei vaenga o le au unanga si ufonga o le tai fau. Ia ai anu mai le vaenga muli o le tātou au unanga i le si ufonga o le tai o le tātou porkalame o le sa A Le Fai'oa. O le isi upu e maua mai i le whaiwa lea o le ngalue ina o le ango. Ma le whainga o le lenga lo tātou atunu. Ta iro ina ne ngalo i e tau nisi upu Samoa i lau whawhonga anga. E tena ne fo i tuda e pase Suasua ni mai. Whai mai le isi upu tā ua lapa. E maua mai le whaiwa lea. E iti a lenga mea. Iti a lenga mea. E vaisi nei atama i Afiafi o le lenga. Ai olona tā ua i le anga nuu o Samoa. E le iti. Ma fau i le whaiwa o taua i ona poa na mua. Ma le mafua anga o le wha ingoa o le nofuanga o le atua o taua na sau i pulotu e langa le to ilalo alona ainga. Na wha ingoa hailu na nofuanga. O ana lenga. E peo inai le isi vaenga i tu tonu atu o le ana. Le nofuanga o le tamaitai. E ese mai e ilo i fili mapule tuu o lona tūlanga mauta. Whai mai o inai le lenga mai e masasama mai e le tamaitai. Ai le whatino ina lona whaiva o taua. Lenga. E iti a lenga mea. Po le alama le taua loa o se ainga o lo nunu lana lenga. Ai mamulu lava iai le ie o au afa. Le ie sa tānu mai tau i tō whanga o se tamari. E ta nane fo i se lafo. Sa avea mamue ngā lafo a Setu ua o le Afioanga. A o le nia o le amamulu. O le whaafesuia inga fo i o loa le atunu ui nao na po. E le fe avea ia e ni tamaiti tai pe o na iei o na po nei. Sole, sau. Alu i la i a pai. Fai ua mawhai aku se mai a
se ie o iai lalo ko fanga se whaiero ka ko wharo. Alua tuala ie, e saua maraka mai kikira ie rea. O na poa na mua, o mea sino o mea whapelepele. E le pa iai, whai mai le whaupunga, o ia ka miki le ngā. E le anga tamiti, ai a whatusa le maua lunga, o le ma ai o le Samoa, i le maua lunga o le mea sina. E pe e fua whapena le vai. O le mafua anga fo lalena, a mana olo, a le orka mali e alu e amile lenga. Ave i olonga lafu. Ai a maile lenga, pe ave i olanga kofa. E pe i titi ala le lenga. E i titi lenga mea. Ai au tatou mafau foi la. I le tāua ma le au ngā, o le nei la au o le natura. Le fofuanga le atua. Fai mai le malama e fo mai. Atama mai o le lalulangi. So le, wa aia home remedies ia. E posta apailo immune. E sauro le lisi. O le ti. Ia, po le ale ko inga lauki. Kongi ere ki polo, o le hani, turmeric. E fofoi ma. Sika mai wha kulu a e o le uu. Palu, ngingiroa, uma. I ti alenga mea. Tele le aunga. O le matua tāua. E wha fesu ia e se i ti lama o se lenga. Mea sina ma mea tāua loa le atunu. Ai a po ai se mea o wha le tono o le tino o se tasi ua whaina. Manini ai mau oi, pe tau mawhai fo. E wha malolo inaina. E se ale wha ali me o le mana o le atua, i ana mea na whai. E toi wha le lei ai, wha le tono, o nisi fo i mea saa i a whai. A to mai la ele ne vai tau. La lau o tangata e valea. O ave pasi, o supokako, o fai maa umanga. Ele ia o onga. Ele aingi kikeli, o a mea la koukeilo. Fai mai upo le atunu. O lo o Afiafia ina, ma le mana lilo le atua. E ala ile nila au le ango e fai ile lenga. E iti lenga mea. O le tangata tangi vale. Ma le mea ua ia iloa ina ile taimile nei. E nata ele o iloa ina ile taimile nei. Mea e fai ile atua. Aisea, ua whaapongi sa ina lana wa ai ile atua. I mea te Tele ia. E mamulua ia mea tāua ma le onga. A whai e tāua le atamai. E laulau vivilu mai einisi. Tāua tikeri. Tāua e mamulu lapa. Ai a mai ma a amiai mea i titi. E whai e le finangalo le tua. E i titi e lenga mea. So ta ile mafionga pa ia le tua. E wha o ngā ina i le tua. Mea vai. E wha mā ina i. Mea malolosi. Mai e atama mai. Ia lela. Paua leo le mea le iloa nei e le alila. Le tangi vale nei. Na o le mataua, tau wha leanga. Fau mea leanga. Ai nata ilo iloa ina.
Mea o lo tutupu I temi nei, ma mea o le a tutupu a muri. Ie le whaavivi vale fo I e ua tōwhia le atua e ta ia le whainga malo I nei aso. Wai te tau ona o tātou li liwina whapena e iti a le ngamea. E iti lau tau tūla I mai le wa ainga wha le tangata I nisi tūlanga. Ai māua lunga I fofonga o le atua I langi. O tau e osi le taulanga a Samoa I temi nei. Wha malolosi ai. Fi nau ma le whatuatua I ai. Ma ia fi nau tūtū mau I ai. Awa o le temi lama foi. Tau te fi nau se ai. I ala o le tua. A vesina foi le tua. O le temi lama foi tau te fi nau ai ma le whatuatua I le tua. E le tua le tau yo mea umana. Ai wha malolosi. E le iti le ngā luenga o lo tau fi nau ni ai. A le nganga o le wha malo. Ma le whaftai. Ono mea umwhai on whai. E ewa ningalo. Io tātou whaia lava molo tātou manatu. Wha mau lalo. Tātou au mea whainga luenga le tua. E pule le atua le temi o lana wala au. Au tātou au unga whatau waa ma le leaonga. Tātou te saili, mea tātou te aonga e fua ilo tātou wala uina. Ia. O le tātou porkalamele na o le sa A Le Fai'oa I le ni Afiafi. Upua e maua mai lenga luenga le atunu uma le whatino ino ana mesina. E iti a lenga mea. Si te a le lenga ma le marasina. O I tonua. Mawai le upule ngangana solo o aia le utufa ava le atunu. Ia whatasi e lama le upule na pi e whai mauru tala o le tātou. Ma thimo le tātou mta upule ne Afiafi. O pi o se lenga le tangi vale o siari. Ona wha pea ile o le tātou thime pe o nei ai. O pi o se lenga le tangi vale o siari. I mea o lo oia I loa ina I le temile nei. Aina te le o I loa ina. Mea o lo tupu I le temile nei. E ali mai ai. Se isi mātanga ma se isi tangi vale. I se teme o mua o le lumana. Ia Manuia lau. Whawhonga mai Samoa. A le uto I lo minuti on tāle o le tūlaiva. Ia. A tul tato peselea. Ia. E wha mai ai fo I le porkalame.
life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. In a couple of years, they have built their home, sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face. And in the evening she still singing with the band. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says his as she's taking him by hand. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on. Ia. Ma tangofie le si ufonga ma luo o le kaupoe Samoa. Se li o Sam Tukun. Ia e pe ona whaiuina atu ai le tātou porkalame o le sa A Le Fai'oa. E mai ele manatu Samoa. Ia o le unga fo le nā o le tātou mafutanga i le ni pō. Ai e ui ai na ua whaai u i se longoina mai o se tala whanonoa. E nei au nanga. Ia e whaai ui nai lana tautua mo e Samoa i le nipo. Ia e au lava o na paipe iai se whaamatalanga. Ai ona o se tasi fo'i o tina. E le ngata o se au auna. Tautua malosi a wale atu nuu. E lana tā leni. Ma lona ngā maa tau sui sui. Tau whātu fatu i o loa tau lima. E pe ona ia lango ina malosi e foi ma se tasi fo o sponsor le ni o unanga. Pe ona matu whasara lawina atu ai. Le compania le J and H Retail Sewing. Le walongo ina mai le tala whano noa. E le ngata i lea. O le whaafonga mai foi a le community. A toa Samoa, USA Inc. Ina ua mawale tala ua maliu le tina ia Jolene Asia Lamsam. E puleale sa pena painea i o le na whaia i tātou. Ai whaamaisia tuai na unanga al siufonga o le tae whau. Pai o le ainga. E te nane o le no whaalo. Se li o Patrick ma le whalitua ia Joanna. Ina ia manisi foi o le whanau tangi mai ala
Ono le wala aua le tua i le tina ia Jolene. Lam Sam Asia. Ia wha mawhanawhana i le tua. O tō whinangalo. Patrick ma Joanna. No tō Tele. Ia tēnā ni whao le whalaputonga le ato Samoa. O se tina ngā waa Tele ana tāleni. Tau tua i le atunuu. Ia. I leanga le leo le tua e. Ma wai pe i tātou uma le mawhanawhana. I te nane whoi le sunga i le awa o i atu i le epa ma le whatua ia soli ma le no wharo. Le unga leo le tātou malanga. Ai pule le tua. O ia na whoai. O ia na te toi a vese. E whaalolongo le mea na whai. I le na whaia. Pesele nei e tā whaapito atu. Whaamawhanawhana ai whina ngalo whanuno le whanau. Te nane whoi le pa io le aingali. Tāru talo. Ina ia tā whimala le whainga malanga le tina o Jolene. Ma ia whaawa noa e le atua, sona lao lao. E se ai le maafutanga le au paia. I le nuu na fola ina mo i tātou. Pesele nei, whaamaise atua i le aingali, le no wharo. Setu ta iala ilo uolanga lo ufatu enuti pe atate te a analese anoa oe utele lailoa utele iloa ina le matuitu itinga tinga le lofa na te sae lua ina utele iloa ina le alofa e anangata
na o a upu o te tō manga ia a o a ao pai mai a sei maruai a ta te te a ua o lai loa e ali e a ve e se e ni o te leiloa i na le matui tui tinga tinga o le alofa na te sai lua i na o te leiloa i na le alofa e ana me tā ana le se anoa oe o te le lailo tulo loto au long fina ngana o te leiloa i na le matui tui tinga tinga o le alofa na te sai lua i na o te leiloa i na le alofa e ana me tā ana le se anoa oe o te le lailo tulo loto au long fina ngana o te leiloa i na le alofa e ana me tā ana le se anoa oe o te le lailo Se fulu mare lua minute te aini le tūlaiva. O le tua lava na ia maia i tātou. O le tua foi e iei le pule au au. E ave sei nai tātou. O le tātou por kalame le nā o le sa Afiafi le Fai'oa i le nei po Samoa. E le ititi le whaaftai. O na outou whenangalo whaalia i le tātou por kalame le outou sangi fia mai. E le ngantai lea o lautou whaafeiloai. E alai vaenga ese o le ngangana e whaafeiloai mai ai. Lo mātou tuaina o lautou pa ia i le nei po. O le nganga whaaftai lea. Ia e watu fwoi se whaamau o longa le tātou au unanga. Pea whai fwoi o la sau tau whaafonga anga ina nei vai pā le ngutu o le au una. Ma ua le mi ngā wai se tala o se upu. Whaamalu lua tuai. Ma u whaamau lalo tuai le tātou porkalame ma le au unanga. Ina ia toi foi mai ai nei Long Beach. E toi whaatontonu i nai so mātou anga ua le tau tamari. Ai talo pe i le tua mai lana whaasinonga e mātou te hata mai mapapotoi. Ina ia o mātou wau ngā pēr mō loutou pa i Samoa i loutou whaafonga mai. Ia ia Manuia Tele tūlanga o te toi o whea au ma whaiwa o le nei aso. Ia te nane whai o mālo longa i le poa nane. Pea whaafonga ina e le tua se au ngani au se te talo al si ufonga o le tai afau. Tolo wapila na au angelu e leo ina au tau whanga pe ala lafotino i moenga. E tō whawha i lo na Manuia. Ma ia malei fua mai ai Manuia o le atua. E le tai au mua i luto langi so i fua mai na lelei. A o au tau ona masani, ma le tātou purkalame o le sa Afiafi le Fai'oa. So i fua ina le tūla. Ia so i fua, ma ia Manuia.
Goodbye, my Feleni, ole aotea. Ola ole basa, peli e pole veleke. Ei halo mai Samoa, siota ele ele. E mana tua vai pea, le au kase. Oh, I never will forget you.